بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبع بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe wonɓe heɗitaade Radio Bonde FM 101.4 o saa'i ɗo, hiɗon weltana nokku kala ka wonirɗon. Haray no gelorɗon non, ƴoga e jumaaji wontude nokku gootum, fii nde jonnde men wi'eteende As-Su'aalu wal Jawaab, haray ko lanndal e jaabaabuye. Inchallah, Allah subhanahu wa ta'ala mo wi'i hannde kadi en wontude nokku gootum fii nde ɗo jonnde men. Haray ko seeni fii jaabanagol en lannde ɗen ko mawɓe men, karamokooɓe meɗen, lolluɓe, anndaaɓe ndi leydi men ɗo, kañum ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari. Haray en wiyanii ɓe ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu aleykum ya docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko woni waltade ka ɓaawo aalaaji Konakiri ko Mouhamadou Aqibou Sow, Kinde Omar Konde, Pita Abdoulaye Sylla, ko woni Ceerno Madiou Ba, ka ɓaawo caméra ko Oumar Baylo Ba. Haray en alay ton ginde kisan, en fuɗɗoto, woɗ noddon ka woowi ɗon, kañum ko ka 623 62 62 63, maa ɗum ka 655 55 10 55, maa ɗum ka 669 88 46 46. Assalamu aleykum. Hiɗon e jam? Hiɗo maake honno, no ɗen mode honto? Moodi Yahya Sow, cité, haray ko sali ko tooli, e maako ne soke jama. Allahumma amin. Naam. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. أيها المستمعون والمستمعات والمشاهدون والمشاهدات لإذاعة الفضيلة في هذا الوقت المبارك الفضيل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴiɗo e meɗen kadi haa tumbindiri en e nden ñalaande ɗo. En torii mo kanko subhanahu wa ta'ala yo ɓeydu moƴƴere makko nden e neemaaji makko ɗin e hoore meɗen. Yo waɗu en julɓe moƴƴuɓe naataɓe aljanna. Haray musiɓɓe julɓe wonɓe heɗar radio Bonheur FM ɗo e wonɓe e daarude Bonheur ka site maɓɓe, haray on salminaama, on tolnaama. Haray en weltanike musiɗɗo on ɗo Yahya Sow Bari. Haray lanndal ko lanndi ɗo ko huunde nde tawata fewndo ɗo no fewndi, no maapini, no aanini kadi anngal pottal ka galleeji. Hay si hewtaali piiro maa wartindiro, kono kan galleeji buy haray no nguli no nder ton, anngal pottal ngal no nder ton. Si tawii anngal pottal waɗii hakkunde aaden e sonnaajo muuɗum, ko heewi kon ko sabuuji ɗin ko anngal muñal ngal. Maa hara ko ƴantugol ko alaa, maa ko salorgol haqqee muuɗum, haqqee wonɗo e hoore muuɗum. Imma haɓɓitagol heɓa e haqqeeji muuɗum ɗi mara, ɗi woodaaka fewndo ɗon, maa salora haqqee mo o haani tottude ɗimmoojo makko on anngal muñal ngal. Nde yiɗugol jawdi ndin ɗuuɗi haa feƴƴiti, piiji jiiɓayeeji ko ari kon fewndo ɗo ka internet e piiji ɗum kadi no addude yeddondire moƴƴi non ka galleeji. Jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala kanko mo addino solution gila neeɓi. Si tawii woni gorko e ɓeyngu muuɗum feppaali, Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi lowe lowe no on tigi gerdata. Tawa hakkunde maɓɓe kamɓe tun, yo waajo mo. Fa'izuhunna. Waajee ɓe. Si on tigi waajike mo, o jaɓi, o hulɓiniri mo Allah, o huli, o jeejiri mo Allah, o jaɓi, wota o feƴƴu ɗon. Si tawii ɗun ɗon kadi marsaali, woni wahjuruhunna fil madaaji'i. E yo on tigi woɗɗito mo ka mbalndi, ka ndaɗɗudi ɗon, yo fermo ɗon. Kono wota o fermo non ka suudu few, wota yimɓe yaasi ɓen anndu wonde pottal alaa. Kono si lutti kamɓe tun, yo anndin sonnaajo on wonde awa pottal alaa dey. Si tawii ɗun ɗon kadi nafaali, o wi'i wadribuhunna. Haray ko yo on tigi pii mo piggal ngal tawata ngal barmintaa, ngal helataa, piggal hersa, naa piirugol wa ko warata woɓɓe si yani e ɓeyngu muɗum, a sikkay ko bandi o nangi. Yani piya hannde, mawla janngo, ɗun haray no hersinani ma. O wi'i ɗon ɗon, "Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila." Si tawii kala on étape ɗon, yolnde ɗon e lowre, ko on tigi waɗi tun, sonnaajo on jaɓi, ɗoftii, wota on tigi ɗaɓɓutu yeeso ton. Si Alla jaɓi en huuwondiray, a yejjitataa ɗun. Mi donkinte e ngal ɗoo, a fillataako ɗun haa ɲande mayɗa. Fii a jaɓii ɗoo min ɗun ɗon, haccitande an alaa e ɗun, naa ɗun ɗon dey. Jooni non si hakkunde maɓɓe marsaali kadi few, o waɗii ɗi étape ji ɗoo fof marsaali. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i, "Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. In arada islahan yuwaffiqillahu baynahuma." Haray ko bee haray musidal ngal annda. Musidal gorko on e musidal sonnaajo on, haray yo ɓe ndaaru e joomiraaɓe haqqillaaji annduɓe ko honno moƴƴintinirte hakkunde haɓuɓe, hara naa bambanooɓe ko bambani woo, bambanooɓe mo mun on tun, hara ko bambanooɓe goonga, faalaaɓe moƴƴintinde. Ɓen ɗon ɓe yaha ɓe yewta hakkunde maɓɓe, ɓe ndaara situation on. Ɓe yewtida e gorko on feere taw, ɓe yewtida e sonnaajo on feere, ɓe mooɓa ɓe non nokku gootun ɓe yewta. Si ɓe tawi ko senndugol ɓe ngol ko ɗun ɓuri moƴƴude, Lislaam on ko ɗun ɗon waɗi dernier solution. No jeyaa e tana e albala'u moolanaaɗo, a wondugol e mo tawata a feppondirtaa e muɗum few. Sa wi'i yo waɗu o wattaa, sa wi'i yo accu o accataa, e wi'ee be oo ɗoo non naa yon seedu. Haray ko tanaa. Si tawi woni sonnaajo yahi haa tawi moodi mum mettitii ɗum, cep, few, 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 few. Innaama le naa e ɓe seedu. Ñande o ñande ko tanaa keso o addata. Fii tun jooni yo mettu. Ɓay jooni naa no welira, anndi si tawi ko no welira on tigi faalaa, so waɗi hannde metti, janngo o etoto no welira. Almuhimmu ɗoo, ɓe anndooɓe problème no woodi hakkunde aaden e sonnaajo mum, ɓe jooɗoo ɓe fanka bude. Haray kala ko yaltoyi ton, kamɓe kadi haray hiɓe jogii yiɓal moolanaangal e muɗum. Ɗum non no ɗuuɗi e musidal ngal, no ɗuuɗi e ɓeynguureeji ɗin. Fayda ɓeynguureeji ɗin, ko mi wattanii la kon, ko tooñuɗo on, ko on ɓe darodata e muɗum, ko on ɓe bambanta. Ɓe yana e hoore tooñaaɗo on, "Muñño an kadi, muñño, naa e ma fuɗɗi. An hiɗa satti feere, ɗa waɗi ɗum ɗoo, hey, kere ɗum, kere ɗum, kere woɓɓe alaa e rewneede ɓuri ɗum e hoore muɗum." Ko ɗum ɓuri heewde. Tentini, si tawi on tigi no nafi ɓe. Ɗum non woni ko debbo on, woni ko gorko on. Si tawi sonnaajo on jooni no nafi mawɓe mum ɓen, jooni himo ka leyɗe Porto, himo addande ɓe ɗon 200 euros, 200 dollars lewru kala. On ɗon ko o wowli woo, haray ko ɗum ɗon wattee. Haray ko kanko bambantee, ko wi'ugol moodi makko ɓe teddinaa men, ɓe waɗani, ɓe wattiraani. Si ko gorko on woni e wallitaade musidal mum ngal, haray kala ko o wowli ko ɗum ɗon. Ko menen men jombanay mo, ko menen, ko men waawi ko jombangol, ko men accitantaa mo, men haray men o jaɓanaa men, ɗumanaaki jooni hara jentitee men. Haray ɗum ɗon ko ella moolanaɗo no woodi non, ko ɗum waɗi no fotunoo hara heɓen telen ka senngo laamu, heɓen nokkuure ka tawata ɓen ɗon no faami diina, no faami kadi ko honno ñaawirtee, ɓe jonnee doole si tawii hewtoyii, tawi hewtoyii nokku goo, tawi jokkere en nden gaynaali, neene gooto, baaba gooto yaagal gaynaali. Masalan, gorko on wi'i accitataa few, debbo on wi'i wonataa ka makko few, ɓe ŋaɗii ɗon, jooni ɗum no waɗa, wona ɗon wa duuɓi duuɓi. Hara debbo on no ɓisii ɗon, no fanki, no piti pitinno ɗon, alaa ko waawi. Tawa si hewtii ɗon, hara ɓen ɗon kan si hewtaama ka muuɗum, ɓe waɗay ko gasata kon. Ɓe yetto ɓe, ɓe waɗu ko gasata kon, si naa ɗum kamɓe, ɓe senda ɓe. Haray si naa ɗum, dewle buy no wengori non, tawa sonnaajo on kontaaka e ɓe jombaaka, sakko goɗɗo adda haɓɓere goro, o kontaaka e jombaaɓe, ɓay fayda hay huunde alaa ko woni ɗum hakkunde makko e moodi makko. Haray mawɓe sonnaaɓe jogiiɓe sifa ɗii kaaji ɓe, wo yo ɓe immo, ɓe daroo, ɓe daditoo haa ɗun ɗon iwa ka woni ɗon. Si naa ɗun haray ɗoo, hiɓe jogii bakkaatu moolanaaɗo kalgol sonnaajo on ɗon. E ko non haray lanndal makko ɗimmal ngal, mo anndi yimɓe no haɓi, si tawii himo waawi moƴƴintinde hakkunde maɓɓe, haray himo haani moƴƴintinde hakkunde maɓɓe, himo jogii haray baraaji moolanaaɗi. Fii kala wonaa farilla, kono non ko moƴƴere, ko baraaji. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, yahu ka yaarete kilo leydi fii juuragol nawnuɗo, ndaara nawnuɗo. Kono yahu ka yaarete kilo 2 fii moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe. No jeyaa e ka baraaji heɓoto moƴƴi non, moƴƴintinnugol hakkunde haɓuɓe. Ko ɗun hay ɗon no dagii hay waɗugol noone e fenaande, yaha inna ndaara kaari ɗoo, ko an tun jogitori mo ɗun, kono kanko ndaara, kanko ɗun o ittino ɗun e haqqille makko ko haɓuno ɗon ɗon kon. On no wowle ko moƴƴi, on hara naa goonga. Kono fii tun on ɗon yo ɓernde mun nden kañun kadi fewtu fii yo ɓe moƴƴintin, yaha kadi ka oo to wowlira sifa non haa moƴƴintina hakkunde maɓɓe. Si on tigi jooɗike ɗon, o moƴƴintinnaali, si tanaa waɗoyi ton, min naali o heɓay bakkaatu de, kono non haray baraaji ɗuuɗɗi haray ɗi laawike mo. En torike Allah yo Allah waɗu en moƴƴintinnooɓe hakkunde haɓuɓe ɓen. Allah ittu hawreeji ɗin e seytaaneeji ɗin hakkunde meɗen. Wa billahi tawfiq. Allahumma amin. Jazakumullahu khairan. 623 62 62 60. Salamu aleykum. Allo. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hiɗo maake honno nodda e mo rewon ton? Ko Alassane Ba Lambe. Naam. Haray ko adii ɗon ɗon, ɓen ɗon, so Allah yo Allah seydi ande moƴƴere en. Naam. Haray lanndal an ngal ko jooni imaamuujo hara ɓe juulude, kalfegol no so wano ko exemple haafat, nanta ɓe na alhaafat, ko ɓen ta ko haafatu, ɓe janngata ko ɓaawo joom, ko yeeso tun ɓe janngata. E affaire ɗin mun ɗum kadi, miɗo nana yimɓe ɓen no haala konnguɗi, hara ɓe inna, taa sujidi lan, mi waɗay ni diina maa kan, mi julto e diina maa kan. Est-ce que ɗum non no sellani kadi neɗɗo? Ko kammal ngal. Yo, fellitay ngal ɗo ɗimmal. Ɗimmal ngal. Mi inni woɓɓe jooni a nanay ɗo wula ɗon bisketay seeɗa tun ɓe nanga innugol. A hakkilaali mi julta e diina maa kan. Est-ce que ɗum non haray no sella? E après dammal ngal kadi ko goɗɗo ni si feƴƴini. E ɓe wona haa waɗu toon hara heewiino haa neeɓi si juule. Est-ce que haray kadi o retardugol julde nden non, no moƴƴiri non? E haray ko ɗum ɗon mi lanndi ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude. Wa aleykum salam. Barakallahu fiik. Wa laka mithlu dhalik. Ko lasili on almaami, yo taw hara ko on ɗon ɓuri waawude janngude e nder wonɓe ɗon ɓen. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, hadis muttafaqun ala sihhatihi, "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillahi. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bis sunnati. Wa in kanu bis sunnati sawa'an fa aqdamuhum hijratan." Nokku goo wi, "Fa akbaruhum sinnan." Nelaaɗo maaki, no almoo yimɓe ɓen ardooɓe ka julde, ɓurɗo ɓe janngude on, ɓurɗo ɓe wawde janngude Alqur'aan, ɓurɗo ɓe faamude Alqur'aan, ɓurɗo ɓe faamude ñaawooje Lislaam ɗen. Yani, yuftarad anna al aqra'a huwa al afqah. Yani, ko haani kon, ɓurɗo wawde janngude Alqur'aan on foti hara kadi ko on ɓuri faamude kadi diina kan. Enen non no ara wonde hara on tigi no hunji Qur'aan, no waawi janngude, yaafe bal no anndi qira'at, kono hara fii ñaawooje ɗen hay huunde ko anndi alaa, bal hay ko Qur'aana firata kon hay huunde alaa, o anndaa. Wala kullin, ɓurɗo janngude Alqur'aana on ko on faamude on, ko on haani ardaade yimɓe ɓen. Kono si en ndaari e nokkeeli goo ka meɗen gaa, taway al amru bil aks, haray no jonnitii. Ko ka bukkol nge wona e ɗowireede. Nokkeeli buy, ko toɗɗortee almaamiyaagal ko sabuuji, maa ɗum e wi'ugol ko ɓen ɗon, ko kamɓe darni juulirde, maa ko kamɓe atti hoɗugol ɗon, maa ko kamɓe woni mawɓe ɓen ɗon. Yani yimɓe satta hunduko ɓen jogiiɓe sabuuji wonde ɓe noomete e posto almaamiyaagal, tawa kamɓe tigi hiɓe anndi ɓe merita. Jamaa on no anndi kadi ɓe merita. Hiɓe anndi kadi jamaa on wurin faalaaka ɓe goy. Kono sabu ɗii sabuuji ɗi mi inni ɗoo, hatta ɓe noome neɗɗo ta jaɓu ɗum few. Hakkunde maa e Alla, a wonugol représentant yimɓe ɓen yeeso Alla. Lomboɗaa hakkunde yimɓe ɓen e Alla, ɓay almaami ko ɗon lombi. Tawata ko an woni ko tum, sa torike ko neeɓuɗaa toraade ɗon ko tuma ɓantiɗaa o si ɓe ɓanto. Ko neeɓuɗaa tayyaade ko tuma salminɗaa o ɓe salmina. Maanaa ko an woni e ɗowde ɓe, ko an ardii ɓe. Accu a waɗugol ɗum tawa a anndaa. Si julde bonii a anndaa ko honno moƴƴintinirtee. Hay karfeeje ɗen, hay fayda nokkeeli ko hara on tigi waawataa janngude no, wano o wiiri ni, "Alhaaqqatu mal haaqqa." Woɓɓe al on ɓe janngata, "Haaqatu mal haaqqa." Idan, si tawii non ko wano on lahnu ɗon, ɓen ko al lahnu al khafi. Ɗun ɗon bonnataa julde nden, kono non no haani janngiroowo non on o sellintinna jannde makko nden e juuɗe karamokooɓe ɓen, maa o acca ɗun julnugol. Si tawii wano alji ɗin ka woni ton, o janngataa al on. Al qamariya, on ɗon al ko, on ɗon ko bee o feññinee. Al shamsiya on, on ɗon ko bee harfeere wonde yeeso al nden nde sattinee, al on naata nder ɗon. Yani ɗun ɗoo ko bee on tigi annda ɗun ɗoo, sabuna si on tigi anndaali ɗun ɗoo, haray o tottaali Alqur'aana on haqqee muuɗun ka yaltugol karfeeje. Wala kullin, ko min ni kon, si kon lahnu ɗon, haray jannde makko, haray julde makko nden hino selli. Amma lanndal makko ɗimmal ngal, O no woodi wi'ooɓe ɗoo jooni, e accaali. Ay, mi julbay diina maa kan. Yani, ngol konngol mi julbay diina maa kan. Yani, ko honɗum o faandi no gasa ko faandi o jiiɓay diina makko kan. Yani, yarli no sellana goɗɗo ka o jiiɓa diina goɗɗo, musiɗɗo makko, ɗimmo makko. Ɗun non haray ko ella ko konnguɗi majjiyanko non. Gasa yimɓe ɓen wonaa ko faandaa nder ton woni ko ɗum, naa ɗum ɓe anniyi. Ko fii tun no mettira. Konnguɗi mettayɗi, sabuna ay jiiɓugol diina goɗɗo naa ko weli fii goy, no waawi an sikka a jiiɓii diina makko kan, hara ko diina maa kan an tigi jiiɓuɗaa. Ɓay si a wowlii mo konnguɗi goo, a sikku an, kanko wowluɗaa ɗi, kono bone majji o yiltoto e maa. Sabuna si goɗɗo wi'i jooni goɗɗo, "An ko a keefeero, maa an ko a naafiqiijo, an ko a sumoyoowo, an ko a waɗoowo ɗun ɗoo e ɗun ɗoo." Si tawii konngol ngol tawoyaali oya ko non o wa'i, non Nelaaɗo maaki, non ngol yiltoto e on tigi. Anndi jiiɓugol diina goɗɗo o wonaa ko weli fii, hara ɗin konnguɗi neɗɗo yo accu ɗin konnguɗi. Ɗii konnguɗi kala ko neɗɗo wowli winndete, imma wona faveur, winnde faveur makko, maa winnde hoore makko. "ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد." Kala konngol ngol on tigi wowli, haray malaykaaɓe winnday ngol. Imma ngol wona nafa on tigi, maa lorra on tigi. Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم maaki, "رحم الله امرأ تكلم فغنم أو سكت فسلم." Yo Allah yurmin neɗɗo, tawa si o wowli, o heɓay nafoore konngol makko ngol, o heɓay baraaji muuɗum, ngol nafay yimɓe ɓen, ngol nafa mo. So tawi le naa ɗum, o fanka, o hisa. Ɗen anndi ko Nelaaɗo maa kon no Mu'aad, ɓaa o waaji ko Mu'aad ari inni mo, "Nelaaɗo, yeetoɗam huunde nde mi watta mi naata aljanna, mi woɗɗitoo yiite." Nelaaɗo maaki, "A lanndike fii huunde mawnde." Kono non hinde newanii mo Allah newnani. O inni, rewa Allah hara shirkanaali mo, o jokkani, o jokki ɗon fii julɗe ɗen, fii hajju ngun, fii zakkaaji ɗin, fii sadakaaji ɗin, fii immagol jemma juula, fii ɗin piiji fof, fii jihaadi. O, ka lannude o inni, accu non mi, a accataa mi yeeto ma ko honɗum woni saabiwal ɗum ɗoo fuu, ko honɗum laamii ɗum ɗoo fuu. Mu'aaz inni, yeeto lan. O wi'i, jogito ngal ɗemngal maa. Hakken, Mu'aaz hakken ko maapi, o inni, e Nelaaɗo, enen men nanngitirte ko men wowlata ko fuu. Nelaaɗo maaki, "ثكلتك أمك، هل يكب الناس على مناخرهم أو على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم." No hippoya yimɓe ɓen ɲande darngal, hippira ɓe geese maɓɓe ɗen e ɓerɗe maɓɓe ɗen, guusa ɓe, bugoo ɓe ka nder yiite, sinaa ko ɗenɗe maɓɓe ɗen pooɗani ɓe kon. Haray ko on tigi watta yila muraadu moƴƴuru. Amma lanndal makko tammal ngal, mo, yani, woɓɓe nennay julde nden. Jooni nennugol julde no jogii maana. Waqutuuji ɗin taho, annden taho waqutuuji ɗin, ɗi fow majji hiɗi yanña. Hay futuro no yaaji. Wonaa wi'ude si noddinaama, juulirde goo noddinii juuli, haray lannii, dambugal ngal fermaama. Woɓɓe kadi ko non sikkiri, yani ɓe sikka si salli noddinii, darnaama, juulaama, salminaama ɗon, haray on ɗon waqtu lannii. Lanɗo maaki, waqtu julde yaltataa haa waqtu julde heednde ɗon nden fuɗɗoo. Jooni non ko maslaha ndaaretee. No waawi hara ella waɗɗo haa ɓe nenni julde nden on, ella on no jaɓini. Si en ƴetti jooni misal, Jooni ɓe jogii haaju jokkere enɗan, wano humugol dewgal maa, e faatunde maa goɗɗum goo maa darsu. Tawa ko sabu ɗum ɓe dirtini seeɗa ka ɓe wonoo juulugol ɗon, ɓe feƴƴintina ɗon minti 15, miniti 20, miniti 5, minti 10. Ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Yimɓe kadi no hawji haa feƴƴiti. Yimɓe wakkili jooɗugol ɗo ndaara hakkunde Barça e Real Madrid, ɓe jooɗoo ɗo 90 minutes, ɓe punni ɗon, ɓe na woopinde, o bonninde, huɗa ɗon, waɗɗo, hiɓe yenna ɗon. Si almaami leeti miniti 5, tawa yimɓe no siiɓitoo, he, he, darnde, he, ko honɗum, he, waktu on yoni, he, waktu on feƴƴi, taw no man, tawa no ɓe wakkilaaki wongol ɗum, hay miniti 5 habbo almaami on. Si ko ɗum ɗon haray, ko ella. Ɗon non, si neɗɗo no anndi kadi ko habbeteeɗo, ko ɓuri moƴƴude hara o tonngaali yimɓe ɓen, tonngugol tampingol yimɓe ɓen, ɓay yimɓe ɓen no jogii haajuuji. Nelaaɗo maako no si goɗɗo e mon almike, wota o juutin haa, sabu yo anndu e ɓaawoɓe makko ɓen no ton, woɓɓe goo ko nawnuɓe, woɓɓe goo ko joomiraaɓe haaju, woɓɓe goo ko nayeeɓe. Haray ko hakkunde ɗon, saddidu wa qaaribu, haray ko ɗum woni ko yamiraɗen, ko yen hoynu, wonaa yen sattin haa. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Maakite ɓe Ahmadu Lamarana Jallo, ɓe winndani en, ɓe maaki wonde ɓe ndaara immorde Angola. Ɓe maaki wo, ɓe faala anndude so tawi woni no ɓurdi ka njoddi, on janngo Qur'an tawa mo anndi maana firo aayeeje ɗen, e on janngo tawa aɗa anndaa firo aayeeje ɗen. Ka jannde ɗon ɓurdata, Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun." Al hadith sahih, mawjud fi Sunani Tirmidhi, wa Musnad Imam Ahmad, wa fi kutubin ukhra. Ɗo o waɗaali taqyid wonde anndugol maana on e anngal anndugol maana on. Kono si tawii annduɗo maana on waɗii ko o janngi ɗon kon, kulol Alla ɓeydike e makko, o golliroyii ɗin maanaaji wonɗi ton, ñaawooje wonɗe ton ɗen, oɗa janngii tun kono gollitiraali, jannde nden waɗaali batte e makko, o heɓaali khushu', kulol Alla, haray oɗa ɓurii mo telen ngon senngo ɗon. Ka baraaji jannde ɓe fotay, kono oɗa heɓoya baraaji gollitirgol ko janngi kon, maa baraaji jannde nden ko waɗi batte e makko haa o huli Alla. Ɗon haray himo jogii ɗin baraaji ɓeydiɗi ɗon. Alla okkoren ɗi fow. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Aray kadi maakere Balde Alfaajo Yemberin, ɓe maaki, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Wonde paykun waawukun juulude, paykun waawɗo juulude, on ari law ka juulirde, o darike ka saffu yeesowol. Si tawii haray no haani nde on ɗun ittee, mawɗo ɓannee nokku ka on no wonnoo ɗon. E wonaa ko haani, sinaa hara paykun kun kun wonu ɓaawo almaami on direct. Ɗon anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Liyaliyani aw liyalini." Riwaaji ɗi no hiɗu selli. "Liyalini minkum ulul ahlami wan nuha." O maaki, "Yo heedu e an, e mooɗon, joomiraaɓe haqqille tabutuɗe ɗen, joomiraaɓe ganndal ɓen." Ɓay si tawii almaami heɓoyii ko haɗata ɗum timmingol julde nden, no waawi o pooɗa goɗɗo wonɗo ɓaawo makko. Ko heewi kon, so o wiccii junngo ngon, ko wonɗo ɓaawo ɗon teri teri on, ko on o jogotoo. Si tawii non wonɗo ɗon on naa gaynayɗo, haray ɗum ko ella. Kono si tawii paykun ngun ko nokku goo woniri ka saffuwol aranol, paykun ngun no yahay kun itta ɗon. Ko honɗum waɗi? Tawa ko haqqe makkun kun ari law. Juulugol ka saffuwol aranol no jogii ɓural. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama, o maakuno, "Law ya'lamu nnaasu ma fi nnida'i wa saffi al-awwali thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu." O wi'i, si yimɓe ɓen no annduno moƴƴere wonde nden ka juulugol ka saffuwol aranol, e moƴƴere heɓotoonde nden noddingol ngol mo noddini moƴƴere ko heɓaynoo kon, o wi'i ɓe heɓata, ɓe refti ɓe heɓaali feere sen muññondirgol sinaa yo ɓe waɗu urɓa, ko urɓa ɗum heɓoraynoo. Si tawii no jooni hara sallijo heɓayno ɗoo 2000 dollars, yo sikkude haray salliyaagal ko nii ɗum heɓoraynoo. Ko non kadi juulugol ka saffuwol aranol. Jooni non, kun paykun kankun attii arde. Nelaaɗo maaki mo attike e nokkuure, ko kanko hanndi e nokkuure nden ɗon. Sinaa hara ko kanko newnani goɗɗo. Ɗon ko go'o. Ɗimmun ɗun, si tawii kun paykun, kun wakkilike, kun arii juulugol, paykoy goo no yahude lata balorre, no yaade amoygol, no yaade waɗa piiji bonɗi. Kun wippitaama ɗon, kun bugoraama ɓaawo. Ɓernde makko bonay. Ɗum ko sakku, ɗum waɗa sabu haa hannde kadi ɗum hee, ɓay si mi yahii ton min ɓe bugoto lan, ɓe wikkoto lan, min ko ɗum, mi yahataa ton hannde kadi. A waɗi haa paykun kun añii diina. Ɗum ɗon haray wonaa ko haani fes. Paykun ko multetee ɗum, ko mawletee ɗum, ko jeejetee ɗum. Si kun arii juulugol, yo kun waɗe yeeso ɗon naa ella. Haray ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Mawɓe si no faalaa wonde yeeso, yo ɓe ar law. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. 623 62 62 63. Assalamu alaikum. Allo, assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Alaa ton. Eyi, maake on no nodde mbore on ton? Ko Isa Jakite Bambeto. Naam. Ɓe wuro ɗon docteur Lando Sanana. Naam. Aray, to Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydan ɓe, ɓe ɓoyna ɓe hoore meɗen. Amin. E lanndal an ngal ko fii ka juma. E si tawi goɗɗo no waawi, no kutubude haa gayna, o ɓanna goɗɗo goo, on ɗon julna hara naa nganto, tawi no waawi sellude. Haray ko lanndal an ngal on. On jaaraama, on jaaraama Cheikh Jagite, barakallahu fiik, yo Allah waɗane sifa ko du'aniɗaa mi kon. Ka sellugol no sella. Ko ɗaɓɓaa kon ko heɓugol khutubaaji ɗiɗi, juulee kadi darɗe ɗiɗi. Ko ɗun ɗoo woni ko ɗaɓɓaa, ɗun ɗon innaaka ko bee hara ko gooto waɗidi kanji ɗiɗi non. Kono ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo taw hara waɗɗo khutuba on ko kanko kadi julni, si tawii naa nganto. Ɗun ɗon ɓuri moƴƴude. Nde wonnoo ko ɗun ɗon woowaa Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, so waɗino khutuba o gayni, ko kanko julnay. Ko non Khulafa'u Rashiduna, kamɓe kadi ko e ɗun ɓe yahunoo. Sahaabaaɓe luttuɓe ɓen kadi ko ɗun yahunoo. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen ko ɗun ɓe anndira. Kono non, wonaa sharti. Naa ko bonnata juma few, si tawii goɗɗo goo julni, hara wonaa waɗɗo khutuba on, tentinii si tawii ko waɗɗo khutuba on newnani mo, ko almaami on newnani mo, feƴƴini mo yo julnu, hara ka dagagol no dagi. Heddii ko khilaaful awla. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Fahintin Balde Alfaajo Yembere e addi lanndal. Ɓe maaki sewni boobo o jibinaama e 1 heure alkamsa no wiyetee juma. O waɗa dinnaba makko on ko ñalaande honde hawrata? Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe Lislaam ɓen, julɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, hiɓe ƴetti wonde ñalaaɗe ɗen ka seedata ɗon enen julɓe ɓen, ko naange mutugol, futuro heewa. Si naange muti, futuro heewi, haray ngal ñallal ɗon, ñallungal ngal, ngal ɗon lanni, janngo fuɗɗike. Ko jemma on attotoo. On jemma ɗon ko ñallal heedungal ɗon ngal jeyi. Ko ɗun waɗi julɓe ɓen fow no fottani e maɓɓe Imaam Maalik, wonde boobo on si ko jemma o jibiniraa, ado fajiri ndin feerude, haray ngal ñallal heedoowal ɗon, weetoowal ɗon ngal o kontante ngal ɗon wona go'o. Fii kala ɗoo mawɓe meɗen buy no falji ɗoo. Wi'ooɓe ko e madhab Imaam Maalik ɓen buy hino falji ɗoo, boobo on jibinirte jemma, ngal ñallal heedungal ɗon, ɓe inna Imaam Maalik maaki, "Yulgha al-yawmu alladhi wulida fihi." Ñallal ngal o jibinaama ngal, ngal ɗon bugete. He, yo ɓe ndartu moƴƴi riwayatu Abdurrahman ibn Qasim on ɗon ka Mudawwana on. Ko honɗun, honɗun ɓay o lanndike Imaam Maalik, si tawi ko jemma o jibiniraa? Ko honɗun Imaam Maalik jaabinoo? Si ko jemma o jibiniraa, ngal ɗo ñallal ngal kontete. Kono si ko bimbi maa ñalorma o jibiniraa, ko ɗon Imaam Maalik wi'i ɓay haray ko ɓuri ɗuuɗude kon feƴƴi, haray ko fanɗi ɗon kon kontataake. Jooni si alkamisa jemma no weetude juma, e minuit maa 1 heure du matin, maa 3 heures du matin, 4 heures du matin, 5 heures du matin, on tigi jibinaama, haray juma on wi'ete ɗon go'o. Si juma wi'aama go'o, honde wonata jeɗɗi? Ko e alkamisa wonata jeɗɗi. Haray ko alkamisa wonata jeɗɗi makko, ɗun ɗoo bil ijma, karamokooɓe ɓen fow no fottani ɗun ɗoo. Heddii si ko e nder ñalorma juma on o jibinaa, ko ɗoo Imaam Maalik kañun yaari wonde haray ngal ñallal ɗun ngal kontataake, maanaa si ngal kontaaka haray ko ase wi'etee go'o, si ase wi'aama go'o haray ko juma on wonata jeɗɗi. Kono hay ɗun ɗon ko selli kon, hay si ko ñalorma on tigi jibiniraa, ngal ñallal ɗon ngal kontete. E ko honno o jibinirtee ñalorma wi'en ngal kontataake? Si o jibinaama hannde e juma ɗoo, wi'en e 11 heures e juma o jibinaama. O maayi janngo. Ko wi'etee ko janngo o maayi? Ko honde wi'etee, ko honde o jibinanoo? Ko e juma. Ko hanki o jibinaa. Idan ɗun ɗon aqlan wa shar'an, haray ngal ñallal ɗon ko konteteengal. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Lanndal maɓɓe sakkitoral ngal, maaki, so tawi goɗɗo faatike, ɓeynguureeji goo, ɓe waɗanay mo sadaka ka balɗe 40, so tawi ɗum no wara ko jeyaa ɗum e sunna. E kontugol wi'a ko ka balɗe 40 maa ka balɗe 7, yimɓe men no aadini ɗum ɗon, ko aada, kono naa sunna few. Bal, ko mi nanata no wowle ko mi yaali non e binndi de, na e binndi mi yi'i, mi anndaa ko honɗum ɓe innay, wo ka balɗe 40 ko ɗon hoore nden e ɓanndu ndun seedata, mayɗo on yaani, fure on. Ko ɗon hoore nden e ɓanndu ndun seedata, wo ɗon fure on, ruuhu mun on aroyay, inna waɗanee lan sadaka, inna miɗo weelaa, miɗo weelaa. Ko haala tun mi nanano non yimɓe mawɓe no maaka ɗum. Wo ko ɗum wasi nden ñande, hara hino mo haana waɗaneede sadaka, ruuhu on arte nden ñande no wulla, no ɗaɓɓa ko, ɗum fof ko haala, ko sabakala. Sabu waɗangol faatiiɗo muɗum sadaka, ka dagagol no dagii, si mawɓe aden faatike waɗangol ɓe sadaka no dagii, kono non eɓɓugol inna ko ñande 7, maa ñande 40, ɗum bee dalil, yani enen en suɓagol ñalaande nden ko bee ndee ɗoo tun, enen en waawataa waɗde ɗum. Ko waɗoowo sharia on watta ɗum. Sinaa ɗum ko ñande feere heɓi o. Ñande tawata yimɓe no hetti, feere no heɓi, naa hulangol ñalaande hay wootere. Ñalaande ɗen fof no fota ka Allah. Haray ɗum ɗon naa sunna, bal ko bid'a, bal no hulɓinii si tawii ko wowlaa ɗon kon ko ɗum fiɓaa, haray ko shirku moolanaaɗo, yo Allaahu dandu en ɗum. Naam. Amin. Jazakumullahu khairan. 655 55 10 55. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Hiɗo maake? Alhamdulillah. Ko min Alpha Omar Koy wiyen wala. Naam. Alay ko sawno ko addi ko toɓɓere, torki Allah, yo Allah ɓeydu cellal ngal e ɓanndu maɓɓe. Amin. Amin. Haray ɓaawo ɗum ɗon ko addi ko jaajiraawo neli min maɓɓe, ɓe maaki hajja Yusufu leydi fuu, ko yimmi siide. Donc haray mi salmina ɓe ko addi ko moƴƴa moƴƴa e fuu. Mi yiɗi heɓugol ɓe maɓɓe, wonɓe ɓe maɓɓe, haray ko ɗum ɗo toɓɓere min kadi. Toɓɓere ɗimmere nden ko lanndagol ɗon question ɗon, goɗɗo no mari sonna ɗiɗo, oya no mari paykoy tatoy, oya no mari paykoy jeeɗiɗoy. Jooni non, a jon ka to saabunde nde, so fas morceau. Hara ko a senndu saabunde nde hakkunde ka, ko a senndir par ɗiɗi ɗen. Hara ko question no mari ko mi lanndo on. O acca ke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Alpha Omar, on jaaraama. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Haray mi salmitike banndiraaɓe ɓen. Jazahallahu khairan wa ahabbaha Allahu kama ahabbatni. Haray ka senndugol dépense, ka senndugol piiji huutorteeɗi ɗin, ko embere senndanteeɓe ɓen. Wonaa wi'ugol ko sonnaaɓe ɓen, sonnaaɓe ɗiɗo, awa jooni ko e fecce hakkunde. Hara naa ɗum woni nunɗal ngal. Jooni si on tigi addii on carton saabunde morceauji 70, oɗa sonnaajo no ɓuri ɓiɓɓe, ko bee o ɓuri dinna. Masalan jooni, yo o ƴettu o inna sonnaajo kala, masalan, caabune 10. Jooni non o fuɗɗo inna ɓiɗɗo kala caabune 5, masalan. O ƴetta mo ɓiɗɗo kala, mi an ɓiɓɓe ɓen ɓe senndata mo, ɓe waɗante geɓal. Jooni non, bi tabiatil haali haray ɓurɗo geɗal ɓe ɗuuɗuɓe o, o ɓuroyay geɓal sabu ɓiɓɓe ɓen. Ko non si tawi ko ñaara jooni ko dépense on ko senndaaɗo, jooni so addii saakuhu maaro, 50 kilos, mo senndande hakkunde sonnaaɓe makko ɓen ɗiɗo, oɗa sonnaajo no mari ɓiɓɓe tato, oɗa no mari ɓiɓɓe njeɗɗo. E misal, wonaa yo wi jooni ko oɗa ko 25 kilos, 25 kilos. Naa ɗum de, ko embere ñaamooɓe ɓen. Jooni si mo faalaa o inna awa sonnaaɓe ɓen mo bee geɓal muɗum feere. On tuma non ɓiɓɓe ɓen mo bee geɓal muɗum. Haray ko non senndirtee, wonaa woɓɓe buy non si tawi tentini si ko baataajo on mari ɓiɓɓe buy, bootaaɗo on mara ɓiɓɓe buy. Maa aksi on, hara ko bootaaɗo on woni maraaɓe buy, baataajo, bootaaɗo on no mari ɓe buy. Ina jooni non mi sennda hakkunde mo, mi fonna hakkunde mo. Senndugol fonnangol no wi'irɗen non haray ko senndangol ñaamooɓe ɓen, senndangol duncitorooɓe ɓen. Ɓay jooni si tawi ko soodangol ɓe jooni kompleeji, soodangol ɓe conci julde. Yalla jooni haray e oɗa mo ɓiɓɓe tato, e oɗa mo ɓiɓɓe njeɗɗo, haray mbuuɗi ko ɓe soodanoytee kompleeji kon, haray fotay? Fotataa. Dan haray ko embere ñaamooɓe ɓen, embere dépense ɓen, ko non dépense on senndirtee. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. 655 55 15. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Naam, ɗo maake honno? Ko Maale Mamadou Wuri, wonɓe Sita. Naam. Ko landa, ko weltanagol docteur en. Naam. Eyi, sabu wakkilaare ko ɓe wakkilii kon. Naam. Nde no tawnoo kala nodduɗo, ɓe heɓay ko ɓe yooɓina on tigi. Naam. Haray mi weltanii ɓe. Eyo, naam. Allo? Naam, haray ɗum, naam, haray faamike on kono weltanaama. Awa, mi gaynaali, no woodi ko mi lanndotoo. Naam, adde lanndal ngal. Awa, min ni. Naam. E nder siyaajo nodduno ɗon, o lanndii docteur en fii ka salligi. Allo? Naam, maake, minen heɗi on. Awa, anndi Allah on o wii wonde yo lootu yeeso ngon si looton juuɗe ɗen. Jooni non nde no tawnoo ko ko laaɓi laɓɓinta, ko tigi ri soodoto taw si loota yeeso ngon. Haray ka maskugol hoore nden ɗaa kadi e koyɗe ɗen. Allo? Naam. Mi haray ɓe du'a faamude kamɓe kadi si goɗɗo ƴetti ndiyan waɗi taasi haa heewi. Jooni, ɓannanii ɓe sukkar, si ɓe du'a yarde seeɗa, si ɓe waɗa sukkar on. E tere ɗen fof, min si mi lanndaama ko hongal du'a looteede, ko ɗee ɗoo koyɗe. Nde no tawnoo wonde ma on tigi seppay ara, si ɗa waɗi paɗal fermé hino ngal nakka, maa ɗum, si ko ɗum haray no jiiɓi leydi, haray si ɗum ɗo wi'i ko koyɗe ɗen haanaa looteede. E lanndal ko mi lanndotoo ɗon kon. Allo? Naam. E lanndal ko mi lanndotoo kon. Naam. E toujours ko ɓee sonnaaɓe misal ɓe heynotoo ɓen ko honno ɓe du'a ɓornoode conci haa haray ko no ɓe wonirnoo non ko non ɓe wonirta. Naam. Maa ɗum janngoowo Qur'aan si goɗɗo ari tawi mo ni misal si tawi hawri mo du'a haa yewtude on tigi mo du'a accude taw haa o gayna. Eyi, aray ko ɗum. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Aleykum salaam. Jaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Lannda ɗen ɗuuɗiriima. Sakkitoral ngal ka mon janngude Qur'aan sewnere. Aranal ngal non ko fii sonnaajo keyngu. Naam, tayyib, tayyib, maashi, maashi. Sonnaajo keynguujo, Lislaamu farlaa e makko conci hertiiɗi, inna ko ɗii ɗoo tun o ɓornotoo. Masalan, enen aada men no yaari wonde haray ko yo waɗu daneeji. Bee o taara daneeji maa o tiggoo ko rawni. Alaa dalil hay nokku wonde ko bee ɗin daneeji ɗon. Wi'aaka ko bee daneeji maa ɓaleeji maa boɗeeji. Ko woni wonaa conci labaaɗi ɗi tawata ko parorɗi, pooɗayɗi e gite worɓe ɓen e makko, ɓeyda faale worɓe ɓen e makko. Sonnaajo si cuɗike tun, hara yette so ɓen ɓe heɓii ka ɓe ndaara, ɓe tintoo. Naa ɗin ɗon, ko ɗin ɗon tun o toŋanaa. Kono ko lutti kon fuu, conci ɗi tawata ko conci ordinaire, ɗi tawata ko yanngorɗi, ɗi o wattoto o defa, o wattoto o golla, no sella ka o ɓornoo, ɗi woni daneeji, ɗi woni ɓaleeji, no woniri woo no woniri. No woodi woɓɓe haɓɓitiiɓe tun ko ɓe fardan, ko ɓe sonnaajo no, ɓe heyniiɗo no woodi nooneeji no o wa'ata e ɗan ngurndan ɗon, hara no serti no o wuurirnoo non law. Ɓorde ka conci ɗon taho, ɓe inna, yani lootagol makko ngol ko bee lootagol feerewol, maa woɓɓe goo inna ko woɓɓe goo lootata mo, maa si mo lootaade ko bee o jooɗoo e mbaadi hertiindi, bee o fewtira nii, bee o warra nii, bee korun kun o lootota kun ko kun ɗon tun, maa pootirndu o lootota nun ko ndun ɗon tun. Wonaa yo goɗɗo goo looto ndun ɗon, naa yo sansu ndu, naa yo ɗumano ndu, naa si o jooɗike e jullere, naa yo goɗɗo jooɗo e mayre, ka danki, naa yo jooɗo ndu e ɓiɓɓe makko, maa si woɗaaji, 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 ɗi fow majji ɗi alaa dalil. Julɓe Alla ko en julɓe. Kala ngurndan men ɗan fuu, diina kan no holli en ko honno wuurirten. Wota en accu ko diina men kan wi'i kon. Accen binndi selluɗi. Faw moƴƴinanen hoore men piiji tawata kadi ko sonja molnaaɗo woni muɗum. Bi maanaa keynguujo ko piiji nay o haɗaa. Jeddite moƴƴi ɗin ɗon pet woni ko haɗaa, ko lutti kon, ko daganinoo mo kon fow ado keynguuyaagal, hara no daganii mo fewndo keynguuyaagal. Ko voyagugol ngol, karamoko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no inni dagaay ka o voyagea. Woɓɓe goo no dagini, wano Aisha no dagini, kono luttuɓe wano Umar, Abdullah ibn Umar, e woɓɓe goo ɓe inni dagaay ka o voyagea. Ɗon go'o. Ɗiɗi on, waaloygol nokku goo, hara naa ka moodi makko maayi acci mo ɗon. Ɓayle, si tawii ka moodi makko maayi acci mo ɗon, ɗon hino waawi wonaade o hulanaaka ɗon hay huunde, violation maa goɗɗum goo, ko yo waalo ɗon. Ñallal ngal mo waawi yaade o golloya. Mo yaade janngoya, si ko janngoowo, si ko yeeyoowo, mo waawi yeeya, si tawii ko waɗoowo activité, mo waawi waɗde activité ñalawma on, kono yo artu o waala ɗon. Wonii ɗiɗi. Tammun ɗum, wonaa yo paro, o cuɗoo, o moƴƴintinno. Wota yettisoo ɓen hawju addugol haɓɓere goo. Nayaɓun ɗum, wonaa yo nunnan ƴamoowo nunnugol feeñugol, ƴettana goɗɗo garanti, haray ɗoo mi ƴettanii ma garanti, si Alla jaɓi, si tawii mi ƴawi keyngu ko an jombatammi, ɗun ɗon, yo ɓernde maa yo waalo, ɗun ɗon haray dagaaki. Si tawii non yette soojo on ɓarindike, on tigi kadi no waawi ɓarindaade. Yette soojo ari inni, "Ah, si Alla no okkayno mi sonnaajo sifa ma'a, min haray mi naati aljanna kori." Si tawii himo yiɗi, kanko kadi mo waawi ɓarindaade, "Ah, sonnaajo, ko ɓe sonnaaɓe ɓe Alla waɗi barke e mum ɓen tun, sifa mooɗon onon ƴamata ɗum, ɓe jombata ɗum." On mi anndaa, tanƴinaaki ni woodi sonnaajo mo ƴamoton. O inna o wakkilaaki. Sifa no anndi ɗuma. Nassu Alqur'aana holli en wonde no waawi ɓarindagol ngol, kono naa yo on tigi feññin non. Ko ɗii ɗoo nayi petti woni keynguujo ko haɗaa, ko lutti kon ko annduɗen o wattaa taaji jogiɗen ɗin fow. Ɗun haray alaa kadi humi. E haray ɗun ɗon alaa conci wi'oowo ko ɗii ɗoo tun o ɓornotoo, fodde min ko mi anndi kon. E lanndal makko ɗimmal ngal kon. Ko mon janngude Qur'aan, si tawii haray. Wala, si tawii goɗɗo no janngude Qur'aana, aslan si a ari a tawi goɗɗo no janngude Alqur'aan, ko ɓuri moƴƴude hara a taƴaali jannde makko nden, tokkuɗaa ɗon haala goo, sinaa hara ko obligatoire. Si tawii no jooni ko huunde hittunde, a ari a waawataa habbaade ɓay a anndaa ko honde o gaynata janngugol ngol, tawa inmo, "Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh." Haray ko huunde kaari addimmi ɗoo, woɓɓe no noddi on, maa huunde kaari no waɗi. Etoɗaa non hara a wonaali sabu taƴugol nden jannde ɗon fes, jokkina mo sama kala. Enen ɓaleejo. Ko haɗi, piiji buy haɗi resisen, ko o tan meɗen woni en géraali. Hakkitande men alaa e yeebugol tan. Goɗɗo fuɗɗoto jooni soobee, neɗɗo puyɗo sama kalaajo mo jokka hay fus. Waɗno mbari, didon ari, hari, miɗo ari ɗo yen yewtu, miɗo ari yen fiju. Ara tawa mo e plein, si ko golle, si ko jannde, si ko kala ko jokki. Ɓe jooɗo ɗon, ɓe wona, o adda ɗon, imma yewtere wi politique ko annda, ma yewtere wi piiji goɗɗi goo, accintinan ɓe jokka ɗon ɗon. O accintina mo few. Donc haray ɗun ɗon ko huunde marnde ella. Kono non ko tawata obligatoire on, haray on tini waawi taƴude jannde makko nde nder ɗun ɗon. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Ɓe maaki de Moodi Muhammadu Haadi Jallo, ɓe maaki, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." So tawi goɗɗo naforde junngo makko ñaamo, ñaamete moni naforde on ko misal wa nebban. Jooni non, so tawi woni haray no sellana mo nde o naforo, nde o yarira ndiyan ɗan e junngo makko nano ngon. Haray junngo ñaamo ngon, ko ngon ɗon ñaamirtee, ko ngol ɗon kadi yarirtee. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maakanno paykun kun, o maaki, "Ya ghulamu, sammillaha, wa kul bi yaminika, wa kul mimma yalika." O maaki, "Hey paykun, innu innde Alla si hiɗa ñaamude, wi'i bismillah. Ñaamaa ko woni yeeso maa kon, ñaamiraa junngo maa ñaamo ngon." Ñande goo goɗɗo tawi no yarirde maa no ñaamirde junngo mun nano. Nelaaɗo maaki, "Waɗu ñaamo ngon." O inni, "Mi maraa feere." O inni, "Awa, heɓataa feere goy. Junngo ngon yooriri non." Ka haray jooni si on tigi no wano on tigi no yarde kafe, no jogii kadi huntere bireedi. Jooni non yargol ngol ko junngo ñaamo ngon haani yarde, huntere bireedi nden kadi ko junngo ñaamo ngon o haani jogorde himo ŋappa. Jooni non heewɓe ɓen ɓe jogoray juɗɗe ɗiɗi non ko bee goɗɗum. Imma o waɗa, yani, huntere bireedi nden ka junngo ñaamo, pot on no kaase on ka junngo nano, o lontidira waɗa ni, o waɗa ni. Hare naa no haaniri. Jooni ko yo, yani, junngo nano ngon no waawi jaɓande junngo ñaamo ngon ngo fowtoo. Jooni si tawii fewndike yargol ngol, yo ƴettu kuntum bireedi kun o halfina junngo nano ngon. O ƴetta verre on, o yara. On tumaati o joɗɗina. On tumaati non o ƴetta kuntun e bireedi kun e junngo nano ngon, ƴettira ñaamo ngon, o ñaama. Ko non woni ko haaniri. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko non, "Kana yu'jibuhu at-tayammunu fi kulli sha'nihi." Piiji ɗin fop kanko Nelaaɗo ko ñaamo ngon nun. Haray ko ɗun ɗon woni ko haani, ko kanko woni almaami men, kanko woni Nelaaɗo men on. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. 623 62 62 63. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hiɗo maaki honno, no ɗen woni on to? Muhammad Namarana ko. Naam, ko Sadi ko tooli. Ah, miɗo yoro ɗon docteur. Nde ñande miɗo lanndunooɓe lanndal e Arab Saare. Naam. On tawi min kuɓɓiti téléphone on, tawi radio on kuɓɓi gaga. Mi nanaali ko ɓe jaabi kon. Ko Allah subhanahu wa ta'ala daali on ko Israa'iil, wa Qur'aan al-fajr, inna Qur'aan al-fajr kaana mashhuuda. Naam. On saa'i ɗon mi humpa woni ɗum ɗum. Min no ɓe kaya ko faala ko askar kala waɗeteeɗo bimbi on, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Honno kadi faalno ɓe waɗan sira o. Lanndal tan manngal. Honno kadi faalno ɓe waɗan on? Honno, honno? Mi faamaali ngal. Ɓe firanammi on ɗo. Honno, honno? Naam. Faamaali. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Maa ɓaawo lanndi ɗen. Naam. Lanndal tan manngal. Ko min miɗo mari jooni sonnaajo neene gooto mo ka faa baaba. Si tawi woni on ɗon o heɓoyi taaniraawo ɓiɗɗo gorko, si tawi woni no waawi, on ɗon taaniraawo makko gorko no waawi jombude ɓiɗɗo an debbo, aya. Yani on ɗo taaniraawo ma? Miɗo mari neene gooto suddiiɗo. Ara on men ka faa baaba. Si on ɗon o heɓoyi taaniraawo gorko. Miɗo mari jiwo suddiiɗo min. Si tawi woni on taaniraawo makko ɗon waawi jombude, ara on ɓiɗɗo an ɗo. Ko honno kamɓe ɗiɗo ɓe waade? Kamɓe ɗiɗo haray jiwo on ɗo ko enoyta ɓiɗɗo an on ɗon. Ko gorko on ɗo ko enoyta ɓiɗɗo an on ɗon haray ko neene to to. Kono no woɗɗiti wona ɗon ka raɓɓiɗi ɗon, ɗon hino woɗɗiti fii kala enen aadama en o yaara, aden no jomba mo wi'ata wano yaaya nden, ma neen to sooko, kono hara ko woɗɗitiiɗo. Sabu wi'ugol neen to sooko, tawa yumma on tigi e on ɗon ko ɓe denɗan. Ko ɓe denɗan maa ko ɓe remme, no dagii ka on tigi jomba on ɗon. Ko neen to sooko tawata on ɗon e yumma on tigi ko neene gooto baaba gooto, maa ko ɓe baaba gooto, maa ko ɓe yumma gooto tun, on ɗon woni gasataa ka on tigi jomba on ɗon. Kono si tawii ko mawɓe maɓɓe ɓen woni ko hawtoyi, e naa kamɓe tigi kafi jibinɓe, ko mawɓe maɓɓe ɓen kafi jibinɓe dow ton, hara hino sella. Ɗum ɗon hara ella alaa e mum. Amma aaya on, wa Qur'aan al-fajri. Inna Qur'aan al-fajri kaana mashhuudan. Ay, mi yewtuno ma'ana aaya on nden ñande. Wa Qur'aan al-fajri, jannde peeral fajiri, maanaa jannde janngeteende nden ka subaka. Inna Qur'aan al-fajri kaana mashhuudan, wonde jannde nden ka subaka, imma subaka on tigi tigi, maa ɗum jannde janngeteende takko subaka on, ɓaawo fajiri ni feeri, hakkunde on e subaka on, kaana mashhuudan, nden jannde ɗon woni ko nde seedeteende, maanaa ko nde taweteende. Ko homɓe seedotoo, homɓe woni taweteeɓe ɓen? Ko malaykaaɓe ɓen. Ko ɗum ɓuri e no firira piiji ɗiɗi. Woɓɓe no inni malaykaaɓe waalooɓe aynugol en ɓen, e aroyooɓe fii lontooɓe ɗon fii ñallidooɓe e men ɓen, ɓe fottay ka subaka e ka futuro, ɗon ɓe tawtondiray. Ɓay non haray ɗon waaluɓe ɓen wo ñallooɓe ɓen fof no ɗon, ko ɗum wasi inna ɗon haray nden jannde ɗon ko jannde tawaande, yaani ko jannde nde malaykaaɓe tawetee e muuɗum. Malaykaaɓe waaluɓe e malaykaaɓe arooɓe fii ñallugol. Woɓɓe inni kaana mashhuudan, haray haqqille neɗɗo janngoowo on no tabiti fewndo ɗon, nde wonnoo bruit on ɗuuɗataa jemma. Haray ɗon haqqille ɗen hino ɗe fow ɗe sennditaaki, ɗe fow hiɗe tawaa ɗon, on tigi ko ɗon ɓurta taskaade ma'anaaji ko woni e janngude kon. Ɓay ko wi'uɗen kon haray bruit ɗuuɗaa, sonko wi gudu gudu wi ɗuuɗaa, ɗen anndi no sonko wi ɗuuɗiri takko maa wo, ko non haqqille maa ɗen sertiri. Ɓay fay ko wi pesen wo, haqqille ɗen yaaray ton taw si ɗe artoya. Woɓɓe inni ko ɗum woni ko faandaɗaa, ko ɗum woni ko faandaɗaa. Ko lutti kon e hadiis on a noddoyay lan ka privé, mi yeeto ma ko honno firiri. Wa billahi tawfiq. Lanndal maɓɓe ɗimmal ngal, ko adkar, Allahumma anta rabbi. Ɗum tigi min yo noddoyan ka privé. Naam, jazakumullahu khairan. 623 62 62 63. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ɗo maake honno, ɗo dembore honto? Ko Neene Kadijatu Boobo Jallo, Koosa Koyi leydi ko. Yumma taalibaaɓe ɓen e janngooɓe ɓen. Yumma Surayku Jallo. Naam. Machallah. Aray, toujours yo Allahu subhanahu wa taala on weltano en. Amin. Yo Allah yoɓ en o koyen aljanna e neema, o danda en yiɗeede, to yaafano en fureeji men ɗin. Amin. Kadi ɓe sakkitiiɓe. Haray toujours ko lanndal mi mari, lannde mi mari, ɓay ɗon hannde on henndotaako. Naam. E lanndal aranal ngal. Naam. Jooni kono no mari fayɓe. Min miɗo hittini, miɗo juulude. Haaju an alaa e yamirgol fayɓe ɓen yo ɓe juulu, yo ɓe juulu. Haqqee on hakkunde ɓen ɗon mawɓe maɓɓe e kañum ɓen fayɓe. Ɗimmun ɗum, ko fii fureeji ɗin. Jooni hara ka lootugol fure, ɓe inna men ko, ɓe inna woɓɓe ɓen ko yo etu ka ñeddukoy. Bere ko ku ñeddukun kun ko yo konte ko on tigi fure on lootirtee kon. Ɗum, woɓɓe ɓen inna ko yo waɗe ndiyan ɗan tun haa ka laaɓi woo. Ɗon kadi no jibi men, meɗen faalaa anndude. Jooni ɗon tammal ngal, mbaɗen tammal ngal, toy kaa ko ɗon sabi Alla e ɗon anndi on hennotaako. Haray tammal ngal ko mo darni suudu labaandu. Kanko e ɓeynguure makko nden ɓe woni ka suudu labaandu, yumma makko e ben makko woni ka pakkawe. Haray ko honno ɗum ɗon kadi Lislaamu on wi'i. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Torike Alla yo Alla okku en aljanna hara ko Firdawsi, barke Alla baraka. Sallallahu alaihi wasallam. Jaaraama, yo Alla jaɓu du'a mon, Hajji albarka. Lanndal aranal ngal, mo heɓi ɓiɓɓe, no waɗɗii mo yo ne'u ɓiɓɓe ɓen needi Lislaam. Ndu needi Lislaam ndin ndu jeyaa e ko atti kon tawo janngingol mo farillaaji ɗin. E ɗin farillaaji ɗon no jeyaa e ɓurɗi tentuɗi ɗin juulde nden. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Muru awladakum bis salati li sab'in wadribuhum alayha li ashrin wa farriqu baynahum fil madaji." O maaki, "Yamiree ɓiɓɓe mon ɓen julde si ɓe heɓi duuɓi 7. Si yahi haa duuɓi 10, ɓe jaɓaali juulude, foccee ɓe. Piggal tawa ngal helataa, ngal barmintaa. Seniniron ka waalagol hakkunde gorol koy e deyoy koy." Si Nelaaɗo maaki, "Yen yamir ɓiɓɓe men ɓen julde," ɗum haray ko ko farliigoy, naa sama kala hannde kadi. Si on tigi o wi'i kanko o juulay, haccitande makko alaa e ɓiɓɓe ɓen no ɓe gerri ton woo, no hulɓinii ɲande darngal ta baraaji makko ɗin tigi, ɗi ƴette, ɗi sennditanee ɓeynguure makko nden. Wano ardi non e hadisi goɗɗo goo. Haray ɗum ɗon, mo daɗi dandaali, haray o daɗaali. Allah subhanahu wa ta'ala ko honno ngo wi'i en ka deftere makko, "Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naran." Ko onon yo julɓe, gomɗinɓe, dandee hoore mon, dandon wonkiiji mon ɗin, dandon ɓeynguure mon nden yiite. Goɗɗo ari lanndi Seydina Omar, o wi'i, "Ko honno mi dandirta ɓeynguure an nden yiite?" O wi'i, "Yamiraa ɓe ko Alla yamiri kon, daroɗaa haa ɓe waɗa. Haɗaa ɓe ko Alla haɗi kon, daroɗaa kadi wakkiloɗaa haa ɓe acca few. Ɗo haray a dandii ɓe yiite nge." Ko non haray si on tigi acci ɗum ɗon, on responsabilité ɗon, haray himo jogii lande njane, njane yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, ko honno o ne'irno ɓeynguure makko nden, ko honno o ne'irno geɗalɓe makko ɓen, jaabagol ɗon weloytaa fii. E landal maɓɓe ɗimmal ngal de ko honno? Landal maɓɓe ɗimmal ngal, ɓe o yaafoto. Ah, ko fii fure on. Fure, naam, ka fure. Ɓe maaki haray wo, woɓɓe innay ndiyan lootiteɗan fure ko yo ete, peli tun haa sabakaari. Min on mi yaali ka windi dey. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o arno o tawi sonnaaɓe wonɓe e lootude geɗal makko sonnaajo on, te ko Ummu Atiya en, kamɓe wonno hoore sonnaaɓe wonɓe e lootude, ko Ummu Kalsum, taƴini ko sonnaaɓe geɗal Nelaaɗo wi'eteeɗo Ummu Kalsum. O maaki, kanko Nelaaɗo o wi'i, "Igsalnaha thalathan aw khamsan aw sab'an aw kama tarayna, aw ala hasab ma tarayna," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. O maaki, lootee mo laabi tati, maa laabi jowi, maa laabi jeɗɗi, maa no yiiruɗon wo, fodde no yiiruɗon. Idan, ko moƴƴi kon ko lootirgol mo fuuja. Fuuja on wonaa ndiyan ƴetteteɗan ɗan. Ko ndiyan gollitiraaɗan ɗan ka lootugol fure on. Hibbande, lootande. Watta kadi lootande, watta kadi lootande. Si on tigi yalto e fuuja, ko ɗun ɓuri moƴƴude. Waɗa laabi tati, maa laabi jowi. Hay si o laaɓi ka laabi nayi, kono yo timmintin kadi laabi jowi. Lootande goo, yo on tigi waɗu ndiyan kaafuura e muuɗun, maa ɗun o jilla sidri, ko wi'etee kon sidri, jaaɓe, haa ko jaaɓe o fofa, fofe waɗee e ndiyan ɗan, lootande goo hara ɗun no ton. Ko ɗun ɗoo woni ko mi anndi kon, telen ka lootugol fure, mi yi'aali wonde ko e ndiyan ɗan ƴette waɗee peletun haa saaba kaari, maa kaasihun haa saaba kaari, maa wi'ee ko litre haa saaba kaari, maa ko ɗun ɗon fow haray min mi yi'aali ɗun ɗon. Lanndal tammal ngal ko mo darni huɓeere laɓaande, o acci mama ko men ga pakka woni. Ko haani kon tawa ɓiɗɗo no haani teddinde mawɓe mum ɓen, dankooɓe, moƴƴo e maɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala no yamiri en ka deftere makko nokkeeli ɗuuɗuɗi, wonde ko yen ɗiggan neene e baaba. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Nokku goo to o wi'i, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Mo janti ɗum moƴƴi wonde o ñaawi kanko Allah, o farli e hoore meɗen, ta en rewsina kanko tun, kono neene e baaba kadi yo en moƴƴo e maɓɓe. Jooni, si on tigi darni suudu labaandu, mawɓe makko ɓen alaa kañun ko darnira suudu fewndo ɗon, haray no waɗɗii mo yo darnan ɓe suudu. Si wonii ɓe mara. Si wonii mawɓe makko ɓen, ɓe mara nafakka, ɓe mara ko ɓe holtira, ɓe mara ko ɓe ñawndora, ɓe mara ka ɓe hoɗa, kanko ɓiɗɗo on o heɓi haray no farlii ɓe, no jeyaa e nafakkaaji, dépense farliiɗo on, dépense neene e baaba si ɓe maranaa hoore maɓɓe. Si ɓe marani hoore maɓɓe, haray farlaaki ɓiɗɗo on, ko woni haray no yiɗaa yo waɗan ɓe. Woni ɗon woni, wonti annafaqa almasnuna. Jooni non ka hoɗugol, yarli o fotindiray hakkunde ɓeynguure makko nden e mawɓe makko ɓen. Ɗum ko mahallu khilaaf hakkunde karamokooɓe ɓen, kono ko ɓuri sellude kon, o haanaa ɓurnugol ɓeynguure makko nden e hoore mawɓe makko ɓen. Mo haani hoɗinde ɓe, kanko kadi ka, kamɓe kadi ka suudu mawndu. Si naa hara ko kamɓe suɓii, ɓe inni, "A, menen kun cuurun toso kun ɗoo, kun ɗoo gaynanay men kori. Menen ngurndan ɗan fayda jooni naa ko foti men faalaa, kono men feƴƴinira tun." No woodi mawɓe goo, ɓe mettaa fii. Fayda ko beru ko ɓe waɗanaa o, hara hiɓe jaɓi. Ɓe anndi kamɓe, naange maɓɓe ngen mutay woni. Sa wii non an mo naange mum woni e mutude, e mo naange mum woni e fuɗude, on fof on fotay, haray ko ɗuma. Buy e mawɓe ɓen, si ɓe nawyi, ɓe wi'ataa jooni sa soodani ɓeyngu ma Bamakooji ɗin, ko bee kamɓe kadi ɓe heɓa Bamako. Kono no woodi mawɓe goo kadi haray ɓe siinay ɓeynguuli ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, siinirayaagal ko ɓe siinaano siina maɓɓe. Haray sago maɓɓe naa yo ɓiɗɗo maɓɓe on waɗan ɓeynguure mun nden maa esiraaɓe muɗum fayda hay fus. Ɓe gaynii kun ɓiɗɗo an kun, ɓe gaynii ko makko kon, woɓɓe haray ɓerɗe ɗen no faaɗi haa feƴƴiɗi. Ɗaɓan si ko ɗon si ɓe suɓike wonugol ka cuhoy tosokoy, ka annexeji, haray no dagi ella alaa. Kono non si ɓe wi'i o, kamɓe kadi bee ɓe wona ka suudu njandu, haray no waɗɗii mo kan kadi ka o hoɗina ɓe ka suudu njandu. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Maakiteeɓe Alfa Madiou Diallo, ɓe maaki, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wonde hiɓe faala anndude ko honɗum hertori yimɓe suudu Nulaaɗo ndun. Kadi haray ko honɗum maako ɗum e fii ɓen nodditiiɓe, e ɓe jiya, ko ɓe jiyaaɓe yimɓe suudu Nulaaɗo ndun. Kadi ko honno annditirtee e yimɓe, e jiyaaɓe e suudu Nulaaɗo ndun, sallallahu alayhi wa sallam? No jeyaa e ko yimɓe suudu Nelaaɗo ndun ko ɓe hertori, ko tawata ɗum ɗon ɓe kafidaa e yimɓe. Kamɓe sadaka daganaaki ɓe. Zakka daganaaki ɓe. E kamɓe geɗal ɓe Nelaaɗo ɓen. Ali e geɗal ɓe mum ɓen. Ja'far e geɗal ɓe mum ɓen. Aqil e geɗal mum ɓen. Abbas e geɗal mum ɓen. Ɗin cuuɗi ɗon. Woɓɓe no watti e Bani Abdul Muttalib, taban e Abu Lahab, ɓiɓɓe makko julɓe ɓen. O jogii ɓiɓɓe julɓe e taaniraaɓe, e wano Ikrima ko e maɓɓe tawanoo. Ɓee ɗoo kadi, ɓee ɗoo, ɓen ɗon ko e Banu Hashim. Yalli Banu Al-Muttalib no tawa e maɓɓe, ka tawaaka e maɓɓe, no yerdindira hakkunde karamokooɓe ɓen. Kono ko ɓuri sellude kon, Banu Abdul Muttalib kadi ɓen hino tawa. Woɓɓe ɗum ɗoo hiɓe hertori, kamɓe sadaka daganaaki ɓe. Ɓe ƴettay neldaari, kono ɓe ƴettataa sadaka. Ɓe ñaamataa sadaka, daganaaki ɓe. Zakkaaji ɗin kadi daganaaki ɓe. Ko non mawaalihim, jiyaaɓe maɓɓe, ɓe ɓe soodi, maa ɓe okkaa, maa ɓe heɓoyi ka jihaadi, ɓe rinɗini ɓe, ɓen ɗon kadi, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, mawaali qawm minhum, ɓen ɗon kadi haray ɓe jonnataake zakka, ɓe jonnataake kadi sadaka. Hiɓe jogii geɓal ka humus, jowaɓal, si tawii jawdi heɓoyike ka jihaadi, en yahi en waɗi jihaadi, en heɓoyi jawdi. Jawdi ndin, lanɗo julɓe ɓen on feccay ndi pecce jowi. Peccun jowaɓun kun, kun ɗon feccitete kadi pecce jowi. No jeyaa e feccere e kun ɗon ko jowaɓun, jowaɓal jowaɓun, ɓeynguure Nelaaɗo nden, ɗun ko Aalu Bayti Nabi sallallaahu alayhi wa sallama, ko ɗon ɓe ittantee, ɓe jonnee. Ɗun ɗon ko kamɓe kadi hertori. Ɗon miskin ɓen, to jonnetee e fuqaraa e yataama e ko e tawata non. Ɗun ɗoo no jeyaa e ɗi ɓe hertori. No jeyaa ko ɓe hertori kon Alla waɗugol kamɓe e Nelaaɗo ko ɓe ƴiiƴan gootan. Ɗun ɗon goɗɗo waawataa heɓude ngal ɓural ɗon. Kono wonugol e Nelaaɗo ƴiiƴan gootan ɗan, ko si a wonii julɗo nafete. Si naa ɗun, no woodi ɓe Nelaaɗo, ɓe tawata jooni e Abu Talib. Wi'ataake on ɗon e Nelaaɗo naa ƴiiƴan gootan. Ko bappa makko pati. Neene gooto, baaba gooto, ben makko. E Abu Lahab. On kadi ko bappa makko. Kono ɓee ɗoo ɓe heɓaali teddungal, ɓe heɓaali ɓural fii honɗun? Ɓe naataali ka diina. Idan ka ko diina kan taho teddinta goɗɗo. Ɓeydoyoo ɗon non o wonugol siɗɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɗun waɗi haray Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no halfini en ɓeynguure makko nden, yimɓe suudu makko ndun, yo en teddin ɓe, yo en yiɗu ɓe. Wano o halfiniri en non sahaabaaɓe makko ɓen kadi, o inni wota en yennu ɓe, ko yo en teddin ɓe, ko yo en yiɗu ɓe. O wi'i no jeyaa e maande ko hollata goɗɗo ko o julɗo, yiɗugol yimɓe taakamɓe Madiina wernunooɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O maaki mo yiɗii ɓen ɗon, haray ko sabu ko o gomɗini Alla, ko o yiɗi Alla e Nelaaɗo kon, o yiɗiri ɓen ɗon. Wano non haray ko ɗun ɗon woni ko mi annditi kon e fii mun. Wano en wi'i ɓe no nodditi, awa kamɓe hiɓe yiɗi yimɓe suudu Nelaaɗo. Taban julɗo fuu julɗo, julɗo, o wi'ataama mo añi yimɓe suudu Nelaaɗo. Sa añi siɓɓe Nelaaɗo ɓen, haray a añi Nelaaɗo. Sa añi geɗalɓe makko ɓen, e taaniraaɓe makko ɓen, haray a añii mo. Enen tigi ɗa anndi ayiɗaago. Mo añi ɓiɗɗo ma, haray o wonii gaño ma. Mo añi taaniraawo ma, o wonii gaño ma. Mo añi ɓeyngu ma, haray o wonii gaño ma. Ko wasi yimɓe sunna ɓen no yiɗi yimɓe suudu Nelaaɗo ndun, no teddini ɓe kadi, no jonniti ɓe teddule ɗen fuu ɗe ɓe handi e mun ɗen, kono non waɗataa ɓe ɗe senngo dew Nelaaɗo. Wi'ɓe ko Shi'a ɓen, si en ndaari ka defte maɓɓe, ɓure ko ɓe jonni yimɓe suudu Nelaaɗo ndun, wano almaamiiɓe ɓen 12, ɓure goo ko ɓe jonni e Ali, si a ndaariri haqqille a taway ɗen ɗon ɓure hay Nelaaɗo maraali. Bal fayda, si a ndaari e defte maɓɓe ɗen, a taway fayda Nelaaɗo ko ari ko fii kurkanagol Ali. Fii waɗangol mo publicité, hollugol ɓure makko, hollugol ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Ka defte, no annda makko ɓe yaltintina e goɗɗun ko. Kono wano ka Kaafi maɓɓe, Kulayni, hino riwayaaji no ton, sa ndaari ɗi, a taway, masha Allah. Ani ɗun ɗoo haray naa non, kono julɗo fuu julɗo no haani teddingol yimɓe suudu Nelaaɗo. No jeyaa e yimɓe suudu Nelaaɗo ndun, sonnaaɓe makko ɓen. En torike Allah, Allah waɗu en hattinooɓe piiji ɗin kadi haaɗi ɗon hara feƴƴintinaali, kadi haani ɗon hara mankinaali ɗi kadi, hara yawaaki haanaaɓe teddineede, teddinaali haanaaɓe yaweede. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Maakiteeɓe Ceerno Baylo Fogo Balde, ɓe maaki, "Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wasi tawi haray hino moƴƴi gollitirgol ɗe defte ɗo, kañum ko Sarul Asrar, Sarul Asrar, Al Mujarabati, Ash-Shamsul Ma'arifi." E ɗee ɗoo defte ko defte yette soɓɓen tigi, tigi, tigi. Wano Shamsul Ma'arif, ma Shamsul Ma'aruf. E nde deftere ɗaa, Sirarul Asrar. Kadi fof ko defte mbileyaagal. Mi ndaaruno nde seeɗa, kono mi muutaaki e mayre. Fewndo men yettanoo so, on tigi hari waɗay, awa, korto kartahoy seeɗa. Ɗen fof goɗɗo wi'ino sottanay lan nde, kono mi heɓaano feere sottugol nde. Almuhimmu, ɗee ɗoo ko defte mbileyaagal, fii kala ko e Aarabu ɗe winndaa. Kono ko woni ton ko haanaaka gollitireede. Lislaamu men on jaɓantaa e gollitirgol mbileyaagal few. Haray Allah subhanahu wa ta'ala ko yaa toro mo. Au lieu waɗugol ɗin piiji mbileyaagal ko winndetee ɗon e ko ɗumannetee e ɗin kirti kartaaji, ɗee defte du'aaje selluɗe, wano Hisnul Muslim. Ko woni ton kon no waawi yonde ma. Kala ko neɗɗo hulata e anndeeji e maapundeeji, fow no on tigi tororta Allah no ɗon. Ko on tigi faaletee e moƴƴereeji aduna e laakhara, fow no ɗon. Hara no selli, hara ko Nelaaɗo kadi inni gerdu ni. Hara ko non Nelaaɗo kadi gerdunoo, ko honno goɗɗo ɗaɓɓata ɓuri ɗum ɗon? Torki Allah, Allah hawrindin en e sawaabu. Amin. Jazakumullahu khairan. 655 55 10 55. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tan alaa to? Alhamdulillah. No maake honno? E maake Fatimata Jaara e Koloma. Naam. Naam, ko lanndal mi mari ko lanndagol ɗo. Naam. No waawa won, moodi on tigi no waawa wonde kotiraawo on tigi, est-ce que si o no sella, o ñaamata buuɗi makko? Lanndal aranal ngal. Honno, min nanaali? Fille lanndal ngal. Min no waawa wonde hara ko moodi on tigi, no waawa wonde hara ko kotiraawo on tigi, maa kaawo on tigi, si tawi on tigi shirkay, est-ce que no sella ko on tigi ñaamata buuɗi makko? Si on tigi? Shirkay? Naam. Kono yahay soro. Lanndal ɗiɗaɓal ngal. Naam. Est-ce que no sella ko goɗɗo muura farju gorko maa ɗum sonnaajo? Naam. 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 Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Moodi aaden foti wi'aama ko koto makko, maanaa jooni, no waawi hara ben maɓɓe ko neene gooto, baaba gooto, ɓe njombindira. Yani ko ɓiɗɗo bappa makko njombi mo, maa ɓiɗɗo ben makko mawɗo njombi mo. On ɗon wi'etee koto makko, hiɓe hawti ka enɗan. Maa ko ɓiɗɗo kaaw makko njombi mo, maa ko ɓiɗɗo yaaye makko. Ɗum ɗoo fow woni ko on ɗon woni ko janano. Shirku on ko huunde feereere, yani alaa ko senndi wongol moodi makko ko e ɓeynguure nden, ko kamɓe ɓeynguure nden, kamɓe famille on, maa wonugol moodi makko ko e yimɓe jananɓe ɓen, telen ka shirku. Jooni, si tawii o yahay karamoko, moodi makko yahay karamoko, kono himo ɗaɓɓirde jawdi ndin no dagori, maanaa ko njulaajo, maa ko jom meetiyeejo, maa ko jannginoowo, maa ko, almuhim, no ɗaɓɓirde jawdi ndin non, wonaa karamokoyaagal on e waɗde o heɓa jawdi. Ko dagii o woni e gollude heɓa jawdi, haray ɓeyngu makko no waawi ñaamugol jawdi makko ndin. O waajoo mo non yo accu yahugol karamoko. Karamoko ɓeydantaa goɗɗo arsike, pooɗantaa mo balɗe, duñantaa mo albalaa o hay huunde. Ɓe karamoko baatiniiɓe, ɓe yimɓe woni e yaade ka muɗum. Julɓe Alla, ene ɓen ɓe nawnataa? Wallaahi ɓe nawnay. Ɓe nawnirtaake? Wallaahi ɓe nawnirte. Woɓɓe e maɓɓe maraa hay huunde. Ko heɓata mo wonaa karamoko baatini kon fow, heɓay ɓe. An yahoowo ka maɓɓe on, ko heɓete kon fow heɓay ɓe. Ko rewata e hoore maa kon fow reway e hoore maɓɓe. Si tawii haray ɓe waawuno, ko hoore maɓɓe taw ɓe waɗanayno. Ɓay pellet ko goɗɗo yiɗi yimɓe ɓen woo ko hoore makko ɓurani mo, maa ɓiɓɓe makko ɓen, maa ɓeynguure makko nden. Ɗum haray yo haɗu mo yahugol karamoko baatiniyaagal, kono haray no sella ka o ñaama, ko ñaama dépense makko on, maa si o okkorii mo. Lanndal iman ngal. Ko ka farju, si tawii haray no sella ka gorko. Murindirgol farjiiji, ɗum hari julɓe ɓen anndaa ɗum. E defte ɓurɗe ɓooyde ɗen ko mi yi'i, ko defte Maalikiyankooɓe ɓen, ɓe inna lahsu alfarj, mettugol farji. Ɗum kadi nandi hari on tumaati, ko worɓe ɓen nandi ɓuri feetande sonnaaɓe ɓen, sabu na ɓe wowlaali ɗon ka defte ɗon sonnaajo on murugol zakar moodi makko. Ko ɓe wi'i ko gorko mettugol farji sonnaajo mum. Ɗum ɗoo ko honde julɓe hari anndaa ɗum? Ko honde ɗum ɗoo ari ka meɗen? ko ɓaawo aduna on yeetidi. Aadaaji heeferɓe ɓe, ɓe alaa jikkuuji moƴƴi, ɓe alaa diina, en kafa e maɓɓe diina, en kafa naamuuji, filmuuji porno, e ko wiyetee internet e piiji, ko ɓaawo ɗun yaltiti, en watti yahude ka maɓɓe ton, ɓe ara ka meɗen, ko on tumaati ɗii piiji watta lanndeede, watta huutoreede. Maapiiɓe ɓen, jiɓɓiiɓe, si tawii no harmi maa si dagii no lanndoo, luttuɓe ɓen no jokki haaju muɗum, no waɗde. Ɗoo, ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde ɗun ɗoo dagaaki. Ko honɗun waɗi? Ɗemngal ko ko laaɓi, ko innde Alla jantetee ɗon, ɗon innde Alla rewata, Allaahu akbar. Alqur'aana ko ɗun ɗon janngirtee. Ɗun ɗoo ko ɗemngal ko ko laaɓi, farj, yaani neɗɗo ka yaltinirta soɓe ɗon, pellet ɗon ko laawol soɓe, wonde haray ko heewi kon soɓe no ton, maa batte soɓe on no ton. Hiɓɓinirgol ko ɓuri laaɓude e ko ɓuri tuunude, haray ɗun wonaa haqqille non. Ko ɗun waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallama ko maaki ka teddingol junngo ñaamo, o wi'i ta neɗɗo jogitor awra mun on junngo makko ñaamo, fewndo ka o hibbata bawle ɗon. O haɗi. Si tawii hay junngo ñaamo ngon, wonaa yo meemu tuuba on timban fewndo ka o hibbata bawle ɗon, ittee sikke e ɗemngal ngal. Ɗon ko senngo. Senngo ɗimmo ngon ko nanndintinnagol ñemmbugol kulle e ñemmbugol heeferɓe. Ko anndaa kulle ɗen mettindiray awraaji. Ɗun ko golle kulle ɗen ka. Na'i ɗin, be'i ɗin, baali ɗin, ɗi waɗay. Ani sikulirndi mettay awra reyamba. Wano non. Hiɗen haɗaa non nanndintinagol e kulle. Hiɗen haɗaa ɗun. E nanndi e ɗun ɗoo kadi, hiɗen anndi pellet ko jikkuuji heeferɓe. Ko kamɓe, ɗun ɗon ko sunna maɓɓe, ko kamɓe addani en ɗun. Laaɗo maaki, "Man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum." Mo nanndintinike e yimɓe, hara o jeyaama e maɓɓe. Fii kala karamokooɓe goo no waɗde saahul, woɓɓe goo no inni, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Nisa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum." Sonnaaɓe mon ɓen ko gese mooɗon, arde e gese mon ɗen no faalira ɗon woo. Ɓe inni haray ella alaa. Nelaaɗo kadi maaki, "Isna'u biha kulla shay'in illa nikah." O wi'i sonnaajo wonɗo e fiilaade on, waɗe e makko ko faalaɗon woo, si wonaa dewgal ngal. Ɓe ƴetti ɗun umumaatu, ɓe inni no ella alaa e muɗum, haray har ma nassu alaa ɗumannaaki. Kono ko haani kon, julɗo haanaa waɗde ɗun few. E wowtuɓe ɗun ɓe, ɓe eto ɓe itta ɗun fes e haqqille maɓɓe. No woodi nooneeji bus no aaden dakmitorta e ɓeyngu mum, ɓeyngu makko dakmitoo e makko. Ɓe fow mo bee heɓa ko faalaa kon e juuɗe oya, weltoo, heɓa yani dakamme, heɓa, mi maanaa dakamme dewgal ngal, kono haranaa ɗun ɗon, haranaa ɗemngal ngal ɓe gollitiri. Tere luttuɗe ɗen fop ɓe waawi gollitirde no ɓe faaliraa woo, e position kadi mo tawata ko on no ɓurta ɓe welde woo. Maadaama haray ka aawetee ɗon, ko ka fuɗata ɗon, ko ɗon wona e aaweede, haray ella alaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Maakete Muhammadu Diawo Sall, maake, assalamu aleykum wa rahmatullah. So tawii hari no newna nde goɗɗo udditira place boutique, o wuttana ɗum goɗɗo, hara ko jawdi zakka on udditiri on place ɗon, fii taw jooni mo jawdi ndin, jawdi ndin yeebo. Hara o okku mo ka, hara ko honno? Hara o okku mo, o okka mo, kono hara o ƴetta ndin jawdi ndi o okki mo ɗon, o udditana mo place. Hara o ƴettan mbuɗɗi ndin tigi ɗo jonni mo, ka huulu woni tati yeebo, o uddita place o jonna mo. Si tawii wonii ko oya newni, masalan jooni, hiɗa faalaa mi wallitaade. Naam. Innaa mi, ha, hino ɗoo zakka, naam, 50 millions. Kono, docteur, si mi jonni on ɗi ɗoo, on ñaamay ɗi fop. Naam. Ko arata kadi fewtitoo mi kadi no haray ɗoo hay huunde alaa ga. Naam. Jooni ko mi faalaa ko waɗangol on sooden ɗi marchandise. Waɗen udditen place, yeeyon ɗon maa ɗaɓɓon goɗɗo ko yeeyana on. Min na ella alaa, ɗo haray dagike. Ndi honɗun ɗaɓɓaa? Ko ɗaɓɓaa kon ko at-tamlik. Zakka ko jawdi ittaandi zakka ndin tigi yaa jeynu ndi mo wonɗaa ndi e jonnude on miskiino on. Jeynaa mo ndi. Wiyetee tamlik. Jooni non, si o wi'i yaa soodan mo ndi maaro, maa soodan mo marchandise, maa soodan mo moto, maa soodan mo ɗun ɗoo, ella alaa. Kono naa yaa huccuto an tun itta e zakka on, soodanaa mo moto, ena, ah, miɗo soodan ma moto. Maa huccaa to, yaha darnoyaa suudu, na miɗo darna ma suudu. Wonaa non haray haaniri. Ɗo haray ko bee ƴetta feere nden taw e juuɗe makko, si o newni, haray ella alaa. So inni addu ɗo, ɗo haray ko an anndi sa jonnay mo. E si tawi a jonniray mo seeɗa seeɗa, sa anndi sa jonni mo buy o bonnay, jonnir gokkun gokkun. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. 669 88 46 46. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ɗo maake honno? Hiɗon nde mboɗe on to? Naam. Haray ko ɗe mari ɗon lannda. Naam. Haray ko wonde ma ɗe faati ɗe waɗi tawi ñaamani mayɓe hara wonnan ko baraaji. Fillite lanndal ngal, fillite lanndal ngal. Wiimi neyri faatunde. Naam. Ñaamugol ɗum e tawi ɗum baraaji. Janngaji ɗi ɓure o. Lanndal ɗimmal ngal, wonndema si tawi woni neɗɗo woni o wuuri e sunna. Jooni non o faatu, hara goonga ɓe ko aalu ɓe ƴette to ɓen woni ko fewjata ɗum. Hara wonɓe tawata hara naa sunna o fof, hara ka wuuru non, hara daal ɗum ɗon waɗataama few, waɗa ɗon batte, ɗo waaway mo lorroye. Naam, lanndal aranal ngal, ka ñiiri faatunde ɗaa, ko honno faalɗon lanndaade ɗon tigi? Ko si tawii woni ɗuɗɗata baraaji janngi kin ka golle fii fure. Naam, naam. A faami. Ko haani kon ka sunna, si neɗɗo heɓii faatunde, ko kawtal makko ngal e siɓɓe makko woɗɗitiiɓe seeɗa, ko yo ɓee ɗoo kipan ɓe nden ñande fii nafakkaaji ɗin. Saanga Ja'far ibn Abi Talib, saanga o waroyano, Nelaaɗo humpiti ewol ngol ari, o wi'ino jamaa on, "Ha, ɓeynguure Ja'fara nden hannde, khabaru arii e maɓɓe, ko ɗum ɓe hilni hannde, gollanee ɓe hannde nafakka ko ɓe nafoo. Isna'u li ali Ja'fara ta'aman, fa innahu qad ja'ahum ma yushghiluhum." O kama qala sallallahu alaihi wasallam. O wi'i, "Gollanee ɓeynguure Ja'fara nden hannde nafakkaaji, sabu arii e maɓɓe ko no soholina ɓe ko ɓe hilnoo." Kono hannde ko ɓeynguure Ja'fara nden woni e defande yimɓe ɓen, ko ɗum fayda, ko ɗum ɗon woni ko anndaa ko. Sunna on ko yo kawtal ngal yo defu kañum. Hara naa yimɓe ka fure on woni e yaltude ɗon, yimɓe faatoraa ɓen tigi tigi, hara naa ɓen ɗon yo accutu sohla mun on, wona e maapagol kadi ko honno wernirta yimɓe, ko honɗum defetee, ko honɗum naɓetee ɗaa, ko luugol julle, ko addugol ɗaa, ko ƴawrugol ɗaa. Ɗo haray ko ɗowirgol nge ka buggol, haray jonnitike few. Jooni no yarli si ɓe waɗii ɗum, haray ñiiri ndin no harmi. Min on ko mi faami kon, haray ñiiri ndin harmaa, no woodi non wi'ɓe haray dagaaki few. Cheikh Albani e woɓɓe goo, ɓe wi'i ɓay, sabu hadith Jarir ibn Abdillahi al-Bujali, wi'i, "Kunna na'uddu al-ijtima'a wa sun'i at-ta'am, kunna na'udduhu," honno, "niyahatan. Kunna na'uddu dhalika niyahatan." O wi'i, "Meɗen kontaynoo mooɓondirgol, habboo, yani yimɓe mayɗo on ɓe jooɗoo, ɓe habboo ɗon, tumbondiree, waɗee dendenŋe, jooɗee. E waɗu, e gollugol ñaameteeji, ɓe gollana yimɓe, ɓe moƴƴana yimɓe ñaameteeji, meɗen kontuno on ko niyaha, yani ko konti wullugol mayɗo on ko haɗaa kon." Ɗun ɗoo sabu ngol konngol fii kala woɓɓe no inni batte o na selluɗo, woɓɓe inni himo selli, ɓe inni haray dagaaki ka yimɓe mayɗo on ɓe defa, ɓe prépara fii ñaametee maa ɓe jooɗoo ɓe habboo arooɓe hiwroo. Kono min on mi yi'aali wonde ɗun ɗon tun no harmina. Sabu no lasili on ñaametee on ko wonde no dagi. Sadaka, ɓe anndi ko sadaka e sadakaaji. Fii kala haray ɓe fawi hoore maɓɓe ko tawata shari'a on no foykintinnannoo ɓe. Kono ɗun yarli no harmina. Ala hasabil qawaid, ɗun ɗon haray harminta. Kono wonaa ko foddi few. Si on tigi tawaama ɗon, o yanganike fure on ka juulugol, ka asoygol qabru, ka surroygol, O ñaami on ñaametee mo ɓe préparé ɗon. Ko mi faami ko min haray ɗun ɗuytataa baraaji makko ɗin. Inchallahu moƴƴere ko waɗi kon hatta o heɓa. Ko woni rentagol ngol ko accugol ɗon ñaamugol. Ɗun woni wara ka reenaare. Yani wi'etee wara reenagol ko accugol huunde nde tawata si no waɗi jiɓi-liɓi ko fanɗi woo, kañum potto. Ɗum wi'etee, ɓen haada wari'un, oo ɗoo ko rentiiɗo, ko neɗɗo rentiiɗo. Kono, wonaa nde maa ko accira rentaare kon fof ko woni ko harmi. Haray min ko mi faami kon, haray baraaji makko ɗin ɗuytaaki, inchallah. Ɓuri moƴƴude ko hara ɓen ɗon ɓe defaali, hara ko yimɓe kawtal ngal defi. Lanndal ɗimmo. Lanndal ɗimmo ko mo wuuri e sunna, o faatike, tawa non ko e juulirde yedde e haɓɓe ngal. Mo wuuri e sunna, o faatike, yimɓe ɓe tawata ko waaɓe wa yette sooɓe ko ɓen ɗon wattini mo, ɓen fewji fii makko, waɗi ton bidi'aaji muuɗum haa ɓernde ɓutti, woni e janngugol Yaasin, ma waɗa khatimuuji Qur'aan, ma waɗa ton du'aaji, Faatiha laawol, Ayatal Kursi laawol, Qul huwallahu laabi 11 ma 12, sifa wano ɗin piiji, ɗum ɗo lorrataa mo kanko. Kanko neɗɗo ko o waɗanaali hoore makko kon, o wasiyaaki yo waɗane, o nanngitirtaake. Maadaama naa kanko wasiyinoo yo ɓen ɗon yo waɗan mo sifa ɗum, neɗɗo so o maayi o fewjataa, inni furee fewjantaa hoore muuɗum. Ko ɓen ɗon waɗata kon hannde kadi, ɗum ɗon ko si tawii naa sunna, tawi bakkaatu na ɗum, ko kamɓe waɗuɓe ɓen, ko kamɓe hara ɗum rewta e hoore muuɗum. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "La taziru waziratun wizra ukhra." Wonkii goo nanngitirtaake bakkaatu ko kiya wonkii waɗi. Ɓay naa kii ɗoo neli kii too. Ɗum haray ko ɗum woni ko mi anndi kon e muuɗum. Ko hadiis mo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al mayyitu yu'adhabu bi buka'i ahlihi alayhi." Mayɗo on no leptee ko yimɓe makko ɓen wullata mo kon. Haalaaji buy no ɗon firugol ɗen lette ɗon ko imma hara no metta mo. No wi'ee si huunde no metta goɗɗo, no wi'iree non ko lette, kono hara naa lette. Maa ɗum hara ko faandaa ko si tawii o yamirno ɓe, o wasino ɓe, o inni, "Si mi maayi de, on wullay lan, ɗaɓɓanon mi ko wullan mi moƴƴi, wowlon moƴƴereeji an ɗin, waɗon ni, wattiron ni." Ɗum ɗon haray si ɓe wulli e ɓaawo makko, o lettete ka gabru makko. Kono si naa ɗum, haray o lettataake few, o aaya mo wi'uɗen ɗoo ni. Haray ko ɗum ɗoo woni ko mi anndi e mun kon, wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Maakite Maxwell Bari, ɓe maaki, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Wonde ɓe janfike sonna maɓɓe, hannde hiɓe ninsi, ko honno arrêté ɓe waawi fewtude makko, ɓe toro mo yaafuyee, kare ko honno ɓe haani gerdude? Naam, kala tooñuɗo goɗɗo, haray himo haani ɗaɓɓirde mo yo yaafo mo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maakani en, "Man kanat lahu mazlamatun inda akhihi, falyastahillaha minhu al-an, qabla an la yakuna dirhamun wala dinarun. Fa in kanat lahu hasanatun ukhidhat li sahibihi, wa in lam takun lahu hasanatun ukhidhat sayyi'atu sahibihi fa turihat alayhi, thumma turiha fi nnar." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Hadis wonɗo ka Sahih Muslim. O maaki, hey ko onon, kala e mooɗon mo tawata no joganii goɗɗo siɗɗo mum haqqee hun, tooñe hun, no tooñi siɗɗo muuɗum, yo eto o toro mo yaafuyee gila jooni. Si ko ko yaafortee ni, si ko ko yoɓetee, o yoɓa gila jooni. Ado ñallal goo arde, ngal aroyay, nden ñande mbuuɗu alaa, hay huunde, naa dirham, wonaa diinaar. Si tawii on tigi no mari moƴƴi, ko ka moƴƴi makko ƴettetee, embere ko o tooñunoo oya kon o jonnitee. So o maraa moƴƴi fes, maa moƴƴi ɗin lanni, ko yo ƴettoye e bakkaatuuji mo o tooñunoo on, embere ko o tooñunoo mo kon addee bugee e hoore makko, on tumaati kanko o bugee ka nder yiite. Idan ɗum ɗon woni ko ɓeyngu maa, woni ko ɓiɗɗo maa, woni ko kawtal maa, woni wonɗo woo wonɗo. Haray ko yo toro mo yaafuyee. No woodi goɗɗi goo ɗi welaa yaltintinde peñeñe. Masalan, innen jooni oo ɗoo ko tooñi sonnaajo makko on, ko accugol ɗon sonnaajo makko on yahana rewɓe jananɓe. E misal, maa sonnaajo on ko tooñiri moodi muuɗum, ko accugol ɗon moodi mum yaha waɗoya zina. Ɗum ɗon welaa qirritaade, hari ko ɗum ɗoo mi waɗayno. Maa e qirritanoo mo njaatinoo ɓeyngu mum, awa ɓeyngu maa dey hari ko men njaatigi, men waɗi huunde kaari, huunde kaari. Si tawii ko sifa ɗin, ko yo on tigi mumu. O inna, miɗo waɗu ma piiji buy, kono mi torike ma, mi jeejii ma. Kala ko mi tawata mi haqqe ma, mi tooñii ma haqqe ma, aɗa yaafa lan. Min miɗo yaafi ma haqqeeji ko waɗɗaa kon fow. Tawa nde aɗa ɗaɓɓira goɗɗo yo yaafo ma, an kadi a yaafoto mo goy. Sinaa ɗum, ko tew e tew, ko heewi kon, o inna, "A, min kadi yaafo lan. Sa yaafataako, min kadi mi yaafataako ma." Haray ko non o haani waɗirde, wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. 623 62 62 63. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naam, hiɗon e jam? Laatode, mi salmina ɗon ɗo feere e gollooɓe Radio Bonere, onon kala mo goɗɗum fof e technicien ɓe. Naam. Ko Maître Alassane Ba Koloma, iwɓe Ndantaari Maasi, ɓe inna Alassane Koloma, ɓe inna Ndantaari. Ko min jomina ko Alassane Ndantaari ɗon seeɗa. Naam. Haray ko adii kon, o weltanaama, on jarnaama. Haray ko mi faalaa anndude. Naam. Si goɗɗo nawni nawnaare ɗiɗi haa jama on toppitike e makko. Naam. O ndikki, o weltanike non haa o tawi moko baaɓe mo inni mo maayi no toppitorɗon e an nawnaare an nden nii. Mi maayi kay toppitoreɗo an e an. Ɗum no haanani on tigi wowlugol ɗum ka haana. Ko ɗiɗi on. Ɗiɗi on, si tawii goɗɗo nawni, maa ka so selli ɗon, o wasiike, o inni, si mi maayii ko kaari, wano docteur en juulatammi. Hino dagii ka dagaaki, ɗii ɗoo, ɗee ɗoo lande ɗiɗi mi faala humpitaade. Allah waɗu barke radio on ɓuri nii. Barakallahu fiik, jazakallahu khairan. Ara ɗin ɗon ɗiɗi non no dagii. Si tawii neɗɗo o nawni, yimɓe ɓen dankike mo moƴƴi, no o faalira non, no Lislaamu wiiri non. No sella ka o wasiyoo ɓe, awa, no dankorɗon mi ɗoo nii fewndo ka mi nawni ɗoo. Wallitiɗon mi dewe an ɗen, mi waawi ɗe waɗde. Mi waɗaali shirku. Wallitiɗon e ɓeyngu nde ɗuma. Si mi maayii, mi torike on kadi haray dankoree lan mi. Ka juulugol lan, ka dankagol ɓeyngu nde nga, ka waɗugol, ka gollitirgol, telen wattingol lan ngol hara ko no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirno, hara ko no sunna on yamirno. Ella alaa, no sella, ɗaw min baabi al isa bil khayr, ko e dambugal wasiyee ko moƴƴi. So ndaari ka defte fiqhu, maa defte hadis, ɓe baab al wasiyya, dambugal fii wasiyee. No jeyaa e wasiyee, hara na wasiyagol jawdi, inna jooni si mi maayi on ƴettay jawdi an haa saba kaari jonnon kaarijo. Wasiyagol no wattinirtee non, no sella ka on tigi inna si mi maayi, tawi kaari no ɗon, himo hettoo, mi torike on haray yo on ɗon yo juulan. No yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe buy, ko non ɓe gerdoynoo, ɓe wasiyotono. Bal woɓɓe wasiyotono si tawi maayi, ko yo kaari juulu ɗum, yo kaari lootu ɗum, yo kaari juulu ɗum, yo kaari cippin ɗum ka qaburu, yo kaari wanni, yo kaari wanni, ɗum haray ella alaa, hino dagii. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. 655 55 10 55. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, miɗo maake honno, hiɗo nande mo ranto. Eyo, ko Yaya Sojil, naam, Yaya Sojil. Naam. Ina haray maɗa lanndo ɗum kana fii ɗimmal ɗon, haray ko ñande goore. Naam. Haray meɗen jooɗi e nokkuure goo. E menen Fuuta ka amen toon. Mawɓe goo lanndii ɗon, e imam wonɗo ɗon on, wonndema haray en ko honno woni fii o tampude juuɗe juula. E ceernooɓe jaabi wonndema haray enen ko Almaami Maalik woni ko nintinɗen. Hara enen ɓen non kamɓe ɓe acci juulaaɓe ɓe juuli. Hara enen kay ko en acci ɗuɗɗin juule. Si tawi faamike haray ko arnal ngal. Naam. Lanndal ɗimmal ngal. Ko nokkeeli jelu sunna on waɗi yo goɗɗo ɓantu juuɗe mun ɗen ka nder julde. Maanaa nokkeeli ɗin haray mun faami ko nder julde on. O wiya, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Naam, jazakumullahu khairan. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama. E tamugol juuɗe ɗen ka julde. Ko ɗum ɗon tun sunna on tabiti e muuɗum. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallama accitaali juuɗe mun ɗen juuli hay ñande wootere. Orde ka julde farlano e maɓɓe haa o faati. Alaa addoowo hadiis gooto pet hara ko selluɗo. On alaa. Wonde Nelaaɗo accutuno juuɗe mun ɗen juuli, fonti ɗe juuli. Alaa few. On hadiisa e gooto alaa. Amma wonde o tamuno sookeeje makko ɗen o juuli, hadiisaaji bus no ari e mum. Goɗɗo go hadiisu goo no ka Sahih Bukhari, e hadiis goo, Wa'il bun Hujr, on no ka Sahih Muslim. Hadiisaaji buy no ari ka sunanuuji. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wano Wa'il bun Hujr wi'i on non, o wi'i, "Mi yi'ii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si o habbirii ka julde, o aggay junngo makko ɲaamo ngon ka hawre junngo makko nano. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ari tawi, riwaaya goo wi'i o tawi goɗɗo no juula, himo ƴetti nano ngon aggi ka hoore ɲaamo. O firti, o sorti ɲaamo ngon ley, o wattiri ngo dow. Riwaaya goo wi'i ko Abdullah ibn Abbas tigi, o arno o tawi no juulira non, o moƴƴintinnani mo. Himo maaki hadiis wonɗo ka Muwatta Imam Malik, fii kala riwaayatu Imam Malik on, Abdul Karim al-Mukhariq, on ɗon ko lo'uɗo ka riwaaya Imam Malik, kono riwaaya on no ka Musnad Imam Ahmad, e laawol goo, imo ka Sunanul Bayhaqi, e defte goɗɗe goo, on to ɗon, on ɗi laawi ɗon hino selli. O wi'i, "Nahnu ma'ashiral anbiya'i, aw ma'sharal anbiya'i, umirna bi thalathatin, an nu'ajjila futurana, wa an nu'akhkhira suhurana, wa an nada'a aymanana ala mayasirina." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo maaki, menen denndaangal annabaaɓe ɓen. Menen annabaaɓe ɓen fow meɗen yamiraa piiji tati. Si men hoorii, yo men hunto law. Si men sulloto, yo men nennu sullaari ndin. Si men juulay, yo men ƴettu juuɗe amen ɲaame ɗen, men agga ka hoore juuɗe amen nane. Tawa hadisaaji arɗi fii ɗun ɗoo ɗin hiɗi ɗuuɗi, hiɗi yoni hadisaaji jeetati selluɗi, no ton goɗɗi goo ɗi sella. Kono enen si heɓi hadisaaji ɗiɗi selluɗi, haray gayni. Jooni non wonɓe ka Ahlu Sunna wal Jamaa, wonɓe accitude juuɗe, ɓe innay ko Imam Malik acciti juuɗe, ko kanko woni almaami men. Taban ko almaami meɗen, kono non ko ka o hawrondiri e sunna Nelaaɗo on ɗon de woni almaami men. Sinaa ɗun naa kanko nulaa e meɗen. Ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam o nulaa e men. E te kadi ndaare, Ibn Abdul Barr, ndaare ka deftere Al-Istidkar, awi Tamhid li Ibn Abdul Barr, o wi'i Malik, "Ma zala Malikun yaqbidu hatta laqiya Allaha." O wi'i Imam Malik sertaali no tama juuɗe mun ɗen juula haa o hawri e Allah. Si innama non Ibn Abdul Barr, ka mazhab Imam Malik, haray ɗen anndi ko peesoowo kilooji tedduɗi, koohoojo kummaluujo, ka anndugol hadiisaaji, e anndugol fiqhu, e anndugol taarikh, e anndugol siira, haa goɗɗo e Shaafi'iyankooɓe ɓen waɗani mo tarjama, o inni, "Ajizati nisa'u an yalidna misla ibn Abdil Barr mundu an wulida." O wi'i wo sonnaaɓe ronku jibinde wano Ibn Abdil Barr gila o jibinaa. Ɗo ko Shaafi'iyankoojo manti ɗun, Maalikiyankoojo ɗen anndi haray ɗun ko tawde ko non woniri. Wa ala kullin, hay si wi'aama Imam Malik acciti juuɗe mun ɗen juuli, Nelaaɗo tami juuɗe mun ɗen juuli, haray ko en toro Allah yo Allah yaafo Imam Malik. Haray no gasa sunna on hewtaano mo. Maa laawol ka sunna on rewi hewti mo ɗon, laawol ngol sella. Imam Malik tamu juuɗe mun ɗen juuli. O riwaaya wonɗo ka Mudawwana, e mo Abdurrahman ibn Qasim wi'i, "Sa'altuhu, ay sa'altu Malikan anil qabdi fi salat, fa qala, la a'lamuhu fil fardi, lakin fi nafilati yasta'inu bihi idha tala bihi al qiyam." O riwaaya ɗo, riwaaya on, so ndaari ka Jawahirul Iklil, Sharh Muktasar Khalil, so ndaari ka sharh, on taway ɗon konnguɗi nayi, konnguɗi karamokooɓe Maalikiyankooɓe ɓen, no ɓe waɗiri ta'wil o riwaaya ɗo. Ɓe wi'i o riwaaya ɗo, ko honɗun woni ko faandaa ɗo? Ɓay o wi'i, kanko Ibnu Qasim, o inni, "Mi lanndike Malik fii tamugol ka julde." O wi'i, "Min mi anndaa ɗun si ko farilla, julde farilla. Kono non si ko julde naafiilo, mo wallitora ɗun ɗon si daragol ngol juuti." Ko honno oo ɗoo riwaaya ɓe firiri oo ɗoo, ɓe inni oo ɗoo ko bee o waɗi firiree ma'ana, tawa on ɗon luutondiraali e riwaayaaji tati fillaaɗi e Imam Malik wonde tamugol juuɗe ɗen ka julde, aggugol junngo ɲaamo e hoore junngo nano ko sunna. Si naa ɗun hara o riwaaya ɗoo, fii kala himo selli, kono yuhkamu alayha bi annaha shadhatun, li anna ar-riwaya shadha hiya allati, yani, khalafa fiha ath-thiqa baqiyat ath-thiqat. Si tawii hoolaaɗo fillike, lunndike hoolaaɓe buy, Riwaaya makko on ɓe inna ko shadha, oo ɗoo ko selɗo nani, oo ɗoo en faamanaali mo. Yani hino woodi ɗon no ɓe firiri, ɓe wi ko tigon ka raɓɓiri ɗon, Imam Malik lanndaama, riwaayaaji tati no selli e makko, o lanndaama tamugol juuɗe, ƴettugol junngo ñaamo, agga e hoore junngo nano, baka ka ɓernde muuɗum. Si no juulude, ko honɗum o wi'i e ɗum? Nokku goo o wi'i ɗum ko sunna. Nokku goo o wi'i ɗum ko mbaadi e mbaadiiji julde. Nokku goo o wi'i ɗum ko ko yaltintinta kulol Alla ka nder julde. Jooni non, si oo ɗaa riwaaya arii tawi maana makko no gasa ka luutondiri e ɗii ɗaa, ɓe inni ko bee o naɓiree maana goo tawa buɓɓondirta e majji, sinaa ɗum, si gooto dartanike tato, haray si o liɓaama, haray ko kanko defi hoore makko. Wa ala kulli, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, o tamuno juuɗe makko ɗen, o juuli. Imam Malik tamuno juuɗe mum ɗen, juuli. Haray accutugol juuɗe ɗen juula wonaa sunna dey. Min nan non bonna e julde nde. Amma ko nokkeeli jeli juuɗe ɗen townetee ka habbirgol, no ari e hadis selluɗo, hadis Abdullah ibn Umar. E hadis Sa'd ibn Sa'id Sa'idi, e hadis, mi yejjiti, almuhim, wa tenen sahaabaaɓe nayo maa ɓe njowo, nokkeeli tati, hiɓe wi'i ɗin ɗon no tabiti, ɓe fow ɓe filli ɗum ɗon. Nokku nayaɓo on ko Abdullah ibn Umar filli hadis on, hadis on no ka Sahihayni kadi. Ɗin ɗon fow hadis, ko hadisaaji selluɗi. Ka takbiratul ihram, habbiraango harminirgol ngon, on tigi towna e juuɗe, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam townano hay hota fewndo baraaje ɗen maa fewndo noppi ɗin. So wi'i Allahu akbar. Si o fokkitii waggol rukuu, o townayno kadi fahin sookeeje makko ɗen haa hewta fewndo noppi ɗin maa fewndo balaaje ɗen. O maaka Allahu akbar, o turoo. Si o ɓantike ka rukuu, o wi'i sami Allahu liman hamida ɗon kadi, o townayno sookeeje makko ɗen haa hewta ka fewndo noppi. Woni nokkeeli tati. Ɗii ɗoo sahaabaaɓe wano nayo maa njowo no filliiɗi. Heddi si o immoyke ka tayya, tayya arano, o gayni tayya ɗin, mo immana darnde tammere nden, ɗon kadi o townani sookeeje makko ɗen, haa hewta fewndo ka noppi maa fewndo ka balaaje, so maaka Allahu akbar, ɗun nokkeeli nayi. Ɗii ɗoo no fottana ka hakkunde defte ɗen, wonde ɗii ɗoo nokkeeli hino selli, townugol juuɗe ɗen e ɗii ɗoo. Ko ɗun waɗi, Imaamul Bukhaari himo jogii deftere nde o hertini fii townugol juuɗe ɗen, ko honto juuɗe ɗen townetee. O innde raf'ul yadayni, townugol juuɗe ɗen ɗiɗi nde no habbira. Ko honto e honto e honto. Ɗii ɗoo nokkeeli nayi, ɗii ɗoo no fottana. Heddi, si on tigi no sujjude ka sujuudu, e si mo jottaade hakkunde sujudeeje ɗen ɗiɗi, yarni ɗon kadi o towna juuɗe ɗen, si o inna Allahu akbar, ka o townataa juuɗe ɗen. Ari e hadiisaaji goo holluɗi wonde Nelaaɗo wonde himo waɗayno. Kono riwaaji ɓurɗi ɗin wonaa selluɗi e ɗun ɗon. Si on tigi waɗi wonde, naam, wonde, kono duumagol e mun Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o duumataako mo, sabu oɗa hadiis o wi, "Wa lam yakun yarfa fi siwa dhalik." Nelaaɗo townataano juuɗe mun ɗen e kabbiraali luttuɗin sinaa ɗii ɗoo nayi wi'aaɗi ɗoo. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Maakete ɓe Abdul Qadiru Jallo, ɓe maaki, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Ɓe maaki, ƴettugol jonteral wona ɓooƴe neɗɗo jonna goɗɗo hara ko hatonjinɗo, si tawi no selli ka Islam. Sansitirgol tere ɗen, maa aawugol tere ɗen, min zar'ul a'da, no sella. Si tawii jooni goɗɗo o maayi, tawi no woodi e tere makko ɗon waawaaɗe huutoreede, tawi goɗɗo no woodi nawnuɗo hatonjinɗo e ɗen tere ɗon fewndo ɗon, tagriban tatawaqqafu hayatuhu ala wujudi hadha al udwi, fayda ngurndan oɗa no yowi e heɓugol ngal teral ɗon. No sella si tawi siɓɓe on ɗon mayɗo ɓe newni ngal teral ma, nden, wano nden ɓooƴere ɗon nde ittee e on ɗon nde wattanee oɗa. No sella. Technologie on no yahude no gasa wonno ɓe heɓoya hay tere mummunteeji goo, ɓe inni ɓe yi'i e tere kose wi nokku woɓɓe goo no dila haare lan, ɓe inni Amérique to ɓe waawi ƴettude ɓooƴere kose wi ɓe wattana neɗɗo fonctionna. Seeɗa ɓe anndaa neeɓay ma neeɓata. Wa ala kulli hay si ko ɗum haray no dagii. Kono wi'ugol okkitiray teral mum ngal. Jooni on tigi no mari ɓooƴe ɗiɗi. Ina jooni ndee ɗoo ɓooƴere mi okkitiray nde maa mi yeeyay nde. Mi luttida e ɓooƴere wootere. Ɗum ɗon ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde dagaaki okkitiraa tere maa ɗen. Ko waɗi tere maa ɗen naa an jeyi. E kadi, saa'i Alla waɗi ɗiɗi, Ko ɗiɗi gollata kon fayda wootere tun golloyta. Si nden ɗon kadi ko waɗaa ko réserve, si tawii nde ɗaa bonoyi, nde ɗaa hara nde gollay. Sa itti non nde ɗaa, si nde yaa won bonoyi, nde paanoyi, haray pneu secours alaa. Donc haray ko ɗun waɗi, haray dagaaki on tigi okkitira tere mun ɗen himo wuuri. Si tawii non o maayi, tawi no hatonjinaa ɗon, haray ko miiniɗaa kon, haray no waawi itteede e makko ɗon, wattanee oo ɗaa. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. 623 62 62 63. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, ɗo maake on no? No ɗe mbaɗi on to? Alfaajo Bay. Naam. Sami on docteur. Yaadu mi yalla mi ke kala wala mi jedi jahati Firdawsi ala. Allahumma amin. Ay, mama ɗon yewtireeji seeɗa, lanndal gootal. Aray ɗo adde lannde ɗen, ko ɗon ɓurta ma sabu waɗu ton haray muutike. Haa ko adii ko lanndal manngal o. Naam. Ko si goɗɗo woni aaden ɓeydiiɗo ka Islaam, o reway Allah moƴƴa. Kono o janngaa, o alaa janngude. Ele kono si on non o wi'aaka nder diina ton. Naam. Ɗimmun nun ko yon jewtere kono feƴƴinooɗo on. Yewtuɗo haaleero mi kala mo koye mi waytiri du'a naati jamaa on. Sabi hatta yile du'a jaɓɓete. Hilla ɗon ɓattike haala. Ele kono mi du'a naati to wayni to. Naam. Ko iri ɗum ay ko mi anno ton. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi jaaraama. Nani julɗo no haani wonde jannguɗo. Hay si o muutataako haa, kono ko tawata diina makko kan sellataa, so o anndaali ɗun, ɗun ɗon ko fardu ayn, ko be on tigi jannga ɗun ɗon. Ko ɗun waɗi Imaamu Bukhari ka deftere makko Sahih Bukhari, o waɗi ɗon dambugal fii jantagol fii ganndal, o inni: "Babun al ilmu qabla al qawli wal amal." O wi'i dambugal janngugol ngol taho, anndugol ngol ko adii wowlugol, ko adii huuwugol. O addi ɗon aaya, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allahu wastaghfir li dhanbik." Haray julɗo wonugol o jannga hay huunde, mo wakkili non dewal ngal, haray ko ɗuytaare. Kono non, en ñaaway wonde ko o julɗo. Yo eto tun hara o ñemmba karamokooɓe hoolaaɓe. O lanndoo ɓe ko jiɓal jiɓi woo o lanndoo. "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Lanndee yimɓe binndi ɓen si tawii woni on anndaa. Haray ɗun sinde on ɗon kadi edii mo rewataa Allah hay huunde. Kono neɗɗo yo o wakkilo, tentini fewndo o zamanu men ɗoo. Ganndal no weeɓi, no weli heɓude, karamokooɓe no ɗuuɗi, defte no woodi, wasiilaaji kadi e jokkorɗe fii no ɗumanora no woodi. Haray ko on tigi watta, yo on tigi o tinno, o wooda ko o janngi seeɗa. Torki Allah, Allah hawru en e sawaaba. Jazakumullahu khairan. Abubakar ibnu Abdurrahman Gaawal no winndani en, ɓe maaki, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wonde si goɗɗo kammbiranii goɗɗo, kono hara ko ceede, hara ko honno haani waɗde fii yo dandino? Ko goɗɗo kammbiranta goɗɗo ceede, maa kammbiranta mo mbileyaagal. Go'o taho, wota on tigi hulu. Yo anndu ɓee mbileeɓe, ko goonga mbileyaagal no woodi. No waɗa kadi batte wonde, kono ɓe waawataa waɗde sinaa ko Allah hoddiri. Hara mbileeɓe ɓen ko ɓe eɓɓaynoo kon foppu no laatotono, haray no hay enen wonɓe wowlude ɗoo ɓen en gasa, haray en alaa e wowlude ɗoo. Wa alaa kullin, haray na yo on tigi hulu ɗon go'o. Ɗiɗi on, o toro Allah. O heewa waɗde azkaaruuji ɗin bimbi e kiikiiɗe. E azkaaruuji ɗin e du'aaji ɗin ko du'etee kon fewndo on tigi no waaloo. On tigi moccitoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam moccitotono si mo waalaade. O fontana juuɗe makko ɗen, o wutta, o tutta, haa o gayna, o jannga Ayatal Kursiyu, o jannga Qul huwallahu, e Falaki e Naas, o fitta e ɓanndu makko ndun, o waɗa ɗun laabi tati. Si yani Nelaaɗo ka inɗaa woo mo janto innde Allah. Neɗɗo si tawii himo janto innde Allah sowno, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Himo toro Allah yo Allah dandu mo, Allahumma ihfazni, Allahumma r'ani, Allahumma ihfazni bi hifdika wa ri'ayatik, Allahumma akla'ni bi kala'ika wa hifdika wa ri'ayatik, Allahumma r'ani bi aynika allati la tanam. Allah reenan, Allah dandan, Allah aynan, Allah hiwan. Wallahi, si tawi neɗɗo no duumi e ɗum ɗo, hay huunde wota o hul. Hay fus kadi lorrataa mo. Mbile, goɗɗo ko wiyata ceede ma, ɗum fof ko sama kala, ko puyndan, ko fenaande. Haray ko ɗum on tigi haani waɗde, o yowo e Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗa sabuuji dagiiɗi ɗin fof. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Boubacar Diallo ɓe windani en ɗo. Ɓe maaki, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Wonde hare kamɓe mari sonja moƴƴa telen ka Bawle, are sahe ɓe taƴa e julde nden, ɓe yaha, ɓe ƴettoya salligi, ɓe salligo, ɓe arta ɓe fuɗɗito julde nden. Si haray kamɓe hino sellana ɓe juulugol, fii kala haray ɓe alaa wawde huɓinaade bawle ɗen. Naam, neɗɗo no o wa'i woo, maadaama haqqille ɗen no ka ɓanndu makko, ko yo juulu, juulugol ngol bee o juula. Bee ko o mari feere kon, ko Allah wi'i, "Fattaqullaha mastata'tum. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawaa goɗɗo ko o maraa feere. Laaɗo maaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on goɗɗum, waɗee fodde taaka. Yo juulu, bee o juula. Jooni non, yo eto yiide taw o yaha ka urologie. O yiida e wano professeur Ibrahima en, e professeur Sulaymana en, docteur Sulaymana en, ɓen ɗon o weeɓitana ɓe ko o woni e ko annde makko nden telen ka bawle. Ɓen ɗon hiɓe janngani ɗum telen ko yowondiri e labtaane on ko feeñi kon. Inchallah, no gasa ɓe walla mo o heɓa comprimé je ɗum ɗon taƴa. E kono haɗataa yo juulu fodde taaka. Ko woni, ko yo accu haa waqtu on heewa, o salligoo, o juula. Si tawii taƴondirtaa fes, so o salligike o juulii ɗon, hay si yaltii e nder salligi on maa yaltii e nder julde nden, haray feere alaa hatta o juulida e muuɗum. Ɗum ɗon kanko bonnantaa mo, ko ɗum wi'etee salisul bawl, mo bawle mum jokkondiri, haray ko yo waɗir non. Wa billahi tawfiq. Yo Allah ndikkin mo, ndikkina julɓe nawnuɓe ɓen fof. Allahumma amin. Ƴette sakkitoral, haray ko sonnaaɓe woni ko winndani immorde Sénégal. Ɓe maaki, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi." Wonde haray moodi maɓɓe wi'i ɓe ko ɓiɓɓe tato woni ko moodi maɓɓe hatonjini. E ko ɓaawo non ɓe heɓude ɓen non ɓiɓɓe tato, haray ɓe ƴetti kadi reedu, jooni non moodi maɓɓe no bugitaade ɓe. Tawde haray kamɓe ko ɓiɓɓe tato tun woni ko ɓe hatonjini, haray ko honno waɗɗon ko maako fini. La ilaha illallah. En mbaawa ɗo gorko kadi, won ko yette soojo honno. E jooni non ɓe ɓiɓɓe tato ɗon, himo jogii garanti wonde ɓen ɗon ɓe wuuray dumunne juutuɗo. Wandi ko qissa tun goɗɗo o wanno sifa ɗum e leyɗe Arab. Ɓe heɓi ɓiɓɓe ɗiɗo. Oya wi'i, "He, ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo." Oya gorko on wi'i, "He, min ɓee ɗoo gaynanii lan. Mi faalaaka ɗum ɓuri ɗum ɗo hannde kadi. Ko bee ƴettaa e lekki hannde, hara jiidataa ko hannde kadi few." Ayni awa. Debbo on ƴetti lekki. Ɓe waɗoyi accident, ɓiɓɓe ɗiɗo non maayi nde wootere, ɓe lanni ɗon. Kamɓe ɗiɗo, gorko on e debbo, hay fus waɗaali ɓe. Ɓiɓɓe ɓen ɓe maayi ɗon kamɓe ɗiɗo non nde wootere. Ɓe dari non hannde kadi tawi, woni non kamɓe toon aslan jombugol ngol welaa fii, siiniregol ngol ko yiite, problème yani non. Jooni, ɗum ɗoo no lunndii, oo ɗoo feere oo gorko ɗoo no lunndii e ko Nelaaɗo yamiri en kon. Jentitee maaku Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam. O maaki, "Tazawwaju alwaduda alwaluda." Maa ɗum alwaluda alwaduda. "Fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, aw mubahin bikumul umama yawmal qiyama." O maaki kanko Nelaaɗo, jombee sonnaaɓe heewɓe yiɗugol moodi muɗum, heewɓe jiidagol, jiidoɗon pus. Sabuna ko onon mi hollirta moftaali luttuɗi ɗin ɲande darngal, miɗo ɓuri ɓe. Ko onon mi ɗuɗɗinorta. En anndi bimbi campagne, bimbi élection, ko ɓurɗo jogaade jamaa o ɓuri teddungal. Ko on woni heɓi victoire on, ko on woni fooluɗo on. So on tigi heɓi 50 e goɗɗum pour cent, mi na awa ko kaari o heɓi victoire. Yawmal qiyama kadi ko non, yani ɓurɗo ma yimɓe wo haray o ɓurii ma. Hannde no jeyaa e ko okkata goɗɗo teddungal e ɓural, ɗuuɗugol jamaa iwtirɓe ɓaawo muɗum. Ko ɗum waɗi ɓe panɗa giteeɓe dow gaa, ɓe maapini aduna on goy. Chinois ɓe maapini aduna on few. Sabu honɗum? Hiɓe ɗuuɗi haa hiɓe wakkili kadi. Jooni ko ɗum anndi tummbondiraama nokku goɗɗo wola, goɗɗo maɓɓe inni, "He, feƴƴiino kay ka pays hoy seeɗa jooɗotooɗo fewjana aduna on goy." Ɗum ɗon, on ɗon en feƴƴii on zamanu ɗon. Sabu ɗuuɗugol ngol, a bon haray oo ɗoo gorko o bonni, o lunndike Nelaaɗo. Pellet, Nelaaɗo weltantaako mo ko o wowli ɗon kon. On position makko ɗon haray Nelaaɗo weltanaaki mo, wallahi. Haray Nelaaɗo no artayno jooni, Nelaaɗo arti yiide e makko. Nelaaɗo lanndike mo, "E, ko an wi'uɗaa ko ɓiɓɓe tato tun faalaɗaa?" Tanƴinde Nelaaɗo weltanto mo, wallahi Nelaaɗo weltantaako mo. Yo accu oo sonnaajo ɗoo gasi yo jaɓu. O gorko wi'i ko mo, o anndaa oo ɓiɗɗo ɗoo, ɓee ɓiɓɓe heɓotooɓe ɓaawo ɗoo. Ɓee ko honɗum wonoyta? No gasa ko ɓen ittanta ɓe annde. No gasa ɓen ittana mofte ɗen fof annde. No gasa ko karamokooɓe. No gasa ko lamɓe. No gasa ko marɓe. No gasa ko nafayɓe. Ko jogiiɓe haqqille. Ko moƴƴinayɓe piiji. Ko inventayɓe piiji. No gasa. Subhanallah. Accu ko Allah okkor ma kon jaɓu. No woodi yahuɓe ɗo Inde, yahi Thaïlande, yahi honto, yahi honto fii heɓugol jiidi. Ronku. Hay no ɗaɓɓiri, hay no harmiri, fii yo heɓu jiidi. An Allah okkorta no newi, ina an a faalaaka. Subhanallah. Jaɓee sadaka Allah on, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si Allah waɗani on sadaka, Allah waɗani on neweende, Allah okkorii on ko yo on jaɓu weltoron, haray ko ɗum ɗon on tigi haani waɗde. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan, waqtu o nangi en, haray on yaafoto buy winde nden, tawata waawaa feƴƴinde lande ɗen ɗo. Kadi buy haren faalno adde lande ka télé ma ka radio to, kono haray waawaa newaade. On fof moɗon no weltana, on jarnama, en weltanike docteur, en tolike Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗan en ɗo ka mande ka maɓɓe moƴƴo yawmal qiyama. E ko woni waltata ka ɓaawo Alaji Konakiri ko Mouhamadou Ali Bousso, Kindi Omar Konde, Pita Abdullah Silla. Ko en Ceerno Maju Ba ka ɓaawo caméra ko Oumar Baylo Ba, haray ko wonno ka, wonde docteur ɗo ko Boubacar Balde. Si Allah on muyi wontide saaji arooji. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihil amin.